สวัสดีค่ะ loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve mehˍ le. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve mehˍ le. Gaˬ la peuˬ leh g'a mawˬ peuˬ ve law k'o le, taˇ luˇ piˇ le. Teˇ g'aˇ teˇ chehˇ le g'a ga chehˇ tawˆ a laˇ le. Teˇ g'aˇ teˇ chehˇ g'a ga chehˇ tawˆ a laˇ mehˍ. Awˬ hkawˇ kaˇ daꞈ laˇ, maˇ kaˇ daꞈ laˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, g'a ga chehˇ tawˆ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le le. Teˇ hkui teˇ g'aˇ shehˆ g'aˇ g'a ga chehˇ laˇ awˬ lawn le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, loꞈ la ve 112 g'aˇ le, teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve mehˍ. Teˇ peuˬ shu piˇ a haˍ le, chehˇ piˇ a haˍ le. Awˬ hkawˇ kaˇ daꞈ law le, OK, kaˇ daꞈ jaˇ awˬ lawn le. Kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ naˍ dawˇ leh le, teˇ peuˬ lawˇ a nyi ve le, kaˇ daꞈ awˬ lawn le. Neˇ hui Laˇ huˍ chaw mawˇ htaꞈ teˇ peuˬ shuˍ piˇ a haˍ le. Teˇ hkui shuˍ piˇ a haˍ mehˍ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Ngaˬ tawˇ yaw chehˇ htaˇ maˇ g'a te loꞈ la tuˬ naˉ le. Aˬ hkaˍ yaˇ maˇ k'oˆ, Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ le. Nawˬ hui kaꞈ g'a mawˬ peuˬ law k'o, nawˬ hui ve awˬ chawˇ paˆ htaꞈ kaꞈ le pehˬ piˇ mehˍ le. G'a ga pehˬ piˇ a laˇ le. Nawˬ hui g'a kaˇ g'a mawˬ ve hk'e le, nawˬ ve awˬ chawˇ paˆ kaꞈ le teˇ geh g'a kaˇ g'a mawˬ k'ai piˇ. Hiˉ g'aˇ g'a ga chehˇ laˇ awˬ lawn le, awˬ bon jaˇ le. Haꞈ pehnˇ ve le. A yiˉ uiˍ ve awˬ hk'e teˇ hkui tawˇ yaw chehˇ k'o, hteˇ k'awꞈ k'awꞈ te loꞈ la le. A ciˉ g'a ga chehˇ piˇ a laˇ mehˍ le, teˇ g'aˇ teˇ laiˉ, teˇ g'aˇ teˇ chehˇ le. Haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, laiˉ g'aˇ law k'o 34 chehˇ gaˬ awˬ lawn le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. YouTube paˆ kaꞈ g'a chehˇ laˇ mehˍ. YouTube paˆ kaꞈ g'a chehˇ laˇ ceˇ le, YouTube paˆ le. Teˇ hkui awˬ โทรศัพท์ maˇ haꞈ heꞈ mehˍ le, teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o awˬ โทรศัพท์ te loꞈ la chehˇ ve le. Maˇ haꞈ laˇ heꞈ mehˍ le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le. 41 g'aˇ gaˬ la law, YouTube paˆ kaꞈ kaˇ maˇ kaˇ ve kaꞈ ciˉ k'oˆ laˇ mehˍ teˇ pawˆ. A mehˍ a hk'e le maˇ kaˇ kaˇ ve k'o le. ธงชัย แซ่หยาง le, เสน่ห์มิน le kaˇ chehˇ a laˇ le, awˬ bon te leh awˬ hk'e a ciˉ k'oˆ a laˇ mehˍ. Kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve kaꞈ ciˉ hto a laˇ mehˍ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ. 34 chehˇ le, g'a ga chehˇ tawˆ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Facebook hpawˇ le, page Haiˉ Laˇ huˍ yaˇ hpawˇ le. สวัสดีค่ะ teˇ g'aˇ le le. สวัสดีค่ะ le. Chehˇ sha chehˇ aw le naˍ teˇ g'aˇ le le. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ laˇ. Aˬ htoꞈ ma awˬ chiˇ te caˇ le naˍ le. Aˬ htoꞈ ma awˬ chiˇ te caˇ le le. Hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ law k'o lehˬ, vaˇ peuˬ meuˬ, vaˇ peuˬ meuˬ g'a cawˇ laˇ maˇ g'a caˇ heˆ neˬ le, vaˇ tu le, chi teˇ ceuˬ le, vaˇ tu mehˍ leh tu le, vaˇ tu caˇ tu kaꞈ hpehꞈ ve naˉ le. Le heh puiˉ hk'aw mvuhˬ teˇ hpaˍ le, aˉ paw cehˬ kaꞈ k'oˆ mawˬ, aˉ paw deu leu kaꞈ k'oˆ mawˬ le, daꞈ k'aˉ lu le. Heh puiˉ heh hk'aw lo caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le cawˬ maˇ ve yoˬ le. Mvuhˬ kaꞈ le hk'a dehꞈ nyi g'awˆ jaˇ mehˍ le, mvuhˬ chi kaꞈ le awˬ tawꞈ ma kaꞈ cawˬ ve law mehˍ le. Htiˇ htiˇ k'oˆ leh le YouTube hpawˇ kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ mehˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le YouTube hpawˇ loꞈ la chehˇ ve 74 g'aˇ le. 74 g'aˇ ve awˬ hk'aw lo laꞈ naw peuˬ ehˉ 13 g'aˇ feu taˆ laˇ awˬ lawn le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Facebook page Haiˉ Laˇ huˍ yaˇ hpawˇ kaꞈ kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ le. Yaꞈ puiˉ haˉ awˬ viˉ paˍ caꞈ uˉ Minnesota hpawˇ ve kaꞈ le loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Awˬ viˉ paˍ caꞈ uˉ leh awˬ viˉ ma kehˉ naˍ le. Ngaˬ viˉ paˍ ngaˬ viˉ ma le Minnesota le Aˍmeˍriˆkaꞈ mvuhˇmiˬ hpawˇ chehˇ a ve le. Mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ mehˍ le, mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ le hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ yoˬ mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ iˉ kaˆ htuꞈ ve awˬ lawn kaꞈ le k'oˆ maˍ laˇ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ kaꞈ le sa taˇ feu laˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Le teˇ g'aˇ le le kaꞈ feu laˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ le, nawˬ hui geh awˬ mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ ve laˇ le. Maˇ laˬ laˇ le, laˬ laˇ maˇ laˬ laˇ. Laˬ laˇ maˇ laˬ laˇ, laˇ maˇ laˬ. Laˇ hoꞈ liꞈ henˇ k'o le, laˇ laˬ laˇ, laˇ maˇ laˬ le. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ puiˉ ngaˬ na ve awˬ mvuhˇ yeˬ laˬ laˇ maˇ laˬ laˇ le. Yaꞈ puiˉ kaꞈ jaˍ paˍ awˬ caˇ ve mehˍ le, ci miˉ htiˆ le, maˇ maˇ le, maˇ maˇ le, jaˍ paˍ awˬ caˇ ve le. Daꞈ yiˍ laˆ caˬ sehˉ k'oˆ leh le, mvuhˇ hk'e k'oˆ leh mvuhˬ chaw nyiˉ caˇ ve caˇ la-o, saˍ laꞈ teˇ caˇ. Oˬ, mvuhˬ chaw nyiˉ chi awˬ le, aˬ miˍ aꞈ chiˇ a leh le hk'a dehꞈ te a leh aˉ hpiꞈ nawˉ e shuˍ geu g'aˆ shaw e hk'a dehꞈ keu leh, a loˉ aˉ hpiꞈ geh awˬ g'a teꞈ leh k'o mehˍ jaˇ le, mvuhˬ chaw nyiˉ chi le. Maˇ heˆ kaꞈ hehˆ a leh teꞈ leh kaꞈ mehˍ a le, maˇ heˆ kaꞈ awˬ tcuhˉ tcuhˉ le aˉ hpiꞈ hk'a dehꞈ hu meh a leh hpuiˇ shuˍ geh awˬ shuˍ geu g'aˆ shaw e hawˉ hui geh te leh le teꞈ leh ve law k'o kaꞈ mehˍ jaˇ le, mvuhˬ chaw nyiˉ chi awˬ tcuhˉ tcuhˉ caˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˬ chaw nyiˉ a shuˍ ve le, mvuhˬ tawꞈ puiˉ ve awˬ tawꞈ ma cawˬ ve teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ cawˬ ve mehˍ. Hk'a dehꞈ nyi le, mvuhˬ chi kaꞈ le neˇ hui caˇ meuˍ jaw ve aˬ ma shawˉ meuˇ ve law k'o le, taˇ caˇ mehˍ le, mvuhˬ tawꞈ leh suh ve chaw kaꞈ cawˬ maˇ ve mehˍ le, teˇ hk'awꞈ le le kaꞈ. Ngaˬ awˬ maˇ shiˍ le. Ngaˬ lehˬ shu te a ve mehˆ k'o caˇ caˬ maˇ caˇ ve le, maˇ caˇ haˆ ve le, awˬ tawꞈ ma cawˬ ve cawˇ e ve aꞈ hkiˇ ve naˉ le. Meuˇ hk'aw chehˇ ve teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ yuˬ caˍ laˇ ve laˇ, maˇ heˆ leh awˬ hk'e oˇ shu teh hawˇ a ve le, oˇ hk'e maˇ heˆ leh k'o, heh puiˉ hk'aw k'ai leh awˬ hk'e mawˬ kaꞈ k'awꞈ g'awˆ laˇ kaꞈ maˇ k'awꞈ caˇ law le, ngaˬ kaꞈ ngaˇ ca biˇ leh a shu htaˇ chi ma g'awˆ taˇ laˇ ve awˬ hk'e nawˬ ve chi maˇ heˆ k'awꞈ k'oˆ laˇ le. Mvuhˬ lu k'aˍ teˇ k'o shaˍ le, mvuhˬ lu k'aˍ le a, mvuhˬ lu k'aˍ le a ma k'o naˉ teˇ yaꞈ nawˬ pa, oˇ ve suhˆ teˇ k'o cawˬ ve, mvuhˬ niˇ k'uiˉ, mvuhˬ niˇ k'uiˉ le, mvuhˬ niˇ k'uiˉ le a ma teˇ yaꞈ heˆ le, mvuhˬ niˇ k'uiˉ le, oˇ ve mvuhˬ naˍ paw kuˉ liˇ k'oˆ ve a ma k'oˆ le, mvuhˬ niˇ k'uiˉ k'oˆ yehˬ, mvuhˬ niˇ k'uiˉ meh teˇ yaꞈ cawˬ heˆ, mvuhˬ niˇ k'uiˉ maˇ heˆ kaꞈ, maˇ nawˬ le, oˇ ve เห็ดหูหนู a ma k'oˆ le, oˇ ve yoˬ, mvuhˬ niˇ k'uiˉ yuˬ ve a k'o chi chi neˇ hpfuhˇ hpfuhˇ lehˬ ve, suhˆ cehˬ a cawˬ ve hpfuhˇ hpfuhˇ iˉ kaˆ teˇ yaꞈ k'o nyi e te leh chi ma ma k'ai puiˉ ve a, a ma mvuhˬ k'oˆ le le, oˇ suhˆ teˇ k'o a cawˬ ve le, heh hk'aw k'o hpfuhˇ e ba e k'ai ve mehˍ le, mvuhˬ oˇ ve le. Hk'e k'o oˇ neˇ a htaˇ k'o le, heh kuˉ e kaꞈ le a mvuhˬ teˇ hkui iˉ kaˆ teˆ piˇ a k'o le, nyi e k'ai puiˉ ve le, maˇ kaꞈ maˇ la puiˉ ve mehˍ le. A ma mvuhˬ k'oˆ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, a ciˉ k'oˆ laˇ mehˍ le. A pa caˬ lonˉ San Francisco hpawˇ kaꞈ le yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ g'aˇ piˇ la ve le, a mehˍ na htiˇ leh a pa caˬ lonˉ kaꞈ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Shaˉ awˬ k'o awˬ e awˬ nyi le hk'e te leh ngaˬ huiˉ ma kaꞈ aˉ poꞈ le, mvuhˇ naw ma shiˍ k'oˆ laˇ, สีฟ้า le, awˬ e ve awˬ suhˉ yoˬ le, awˬ e ve awˬ suhˉ le. Chi le สีฟ้า le. Hk'e k'o Laˇ huˍ hpehꞈ ve shu maˇ shiˍ la ve aꞈ hkiˇ leh le, Laˇ huˍ ve awˬ hoꞈ naˉ le, hkaˆ paˍ keu a ve aˉ poꞈ le kaiˉ kaꞈ veuꞈ a ve le, a mvuhˬ shu Laˇ huˍ hpehꞈ ve tehꞈ maˇ shiˍ la ve aꞈ hkiˇ ve le. Shiˍ la ve aꞈ hkiˇ ve maˇ heˆ, maˇ shiˍ la ve aꞈ hkiˇ ve le. Hk'e k'o shaˉ awˬ e awˬ nyi hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le, awˬ e ve awˬ suhˉ naˉ le, aˉ poꞈ suhˉ a สีฟ้า le, สีฟ้า k'oˆ ve le, Htaiˇ hkawˇ law k'o le, Laˇ huˍ law k'o, nawˉ e ve, mvuhˇ naw ma hk'e le nawˉ e ve le, nawˉ e ve le, awˬ e haꞈ pehnˇ ve kaꞈ le k'ai jaˇ, mvuhˇ naw ma hk'e le k'ai ve htaꞈ pa taw naˉ le, aˉ poꞈ awˬ suhˉ kaꞈ le สีฟ้า mvuhˇ naw ma hk'e le, awˬ e awˬ nyi awˬ hk'aw lo tehˆ maˍ laˇ taˍ ve le, tehˆ maˍ laˇ taˍ ve le. Awˬ hk'e le, yaꞈ puiˉ kaꞈ hk'a ceh gaˬ la maˇ awˬ lawn le, awˬ lawn le hk'e k'o ngaˬ dawˇ k'o awˬ hk'e taˍ k'ai yoˬ le. G'a kaˇ-oˬ ve heˆ le teˇ hpaˍ kaꞈ, maˇ-oˬ ve k'o a sheh teˇ hkui kaꞈ, a sheh awˬ hk'e ngaˬ iˉ kaˆ tiˉ hehˉ chehˇ le le, ha maˇ k'awꞈ g'a mawˬ daꞈ ve le. Awˬ hk'e taˍ k'ai hpehꞈ ve, awˬ hk'e le, le. Awˬ bon jaˇ le, yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ pawˆ g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peuˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ g'uiˬ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo tawˇ yaw leh le nyiˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ ve Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ mehˍ. Ngaˬ kaꞈ สวัสดีครับ tehꞈ k'oˆ leh haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi nyiˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ le, nyi leh awˬ hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le le, ngaˬ hui ve yehˬ k'a yaˇ le, haiˉ Laˇ huˍ yaˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ leh hk'e, Lahu Voice Thailand hpawˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ laꞈ k'awꞈ caˉ laˇ ve yoˬ le. Awˬ hk'e le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Laiˉ g'aˇ k'oˆ laˇ awˬ liˇ mvuhˬ niˇ k'uˉ k'oˆ ve yoˬ ceˇ oˇ ve a le. Mvuhˬ niˇ k'uˉ le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Na piˇ ve hk'a suh hk'awꞈ laˇ ve kaꞈ. Hk'e k'o chi teˇ hkui nawˬ hui g'a kaˇ g'a mawˬ chehˇ ve รายการ chi teˇ maˬ awˬ meh lehˬ, Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve le. รายการ teˇ maˬ yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui nawˬ hui g'a kaˇ chehˇ ve lehˬ le ngaˬ hui Facebook page Hi Laˇ huˍ yaˇ k'oˆ ve hpawˇ le ไลฟ์สด te tawˆ chehˇ ve yoˬ. Peuˬ aˉ leh nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ YouTube hpawˇ lo le, Lahu Voice Thailand tehꞈ k'oˆ ve awˬ tcuhˉ tcuhˉ ถ่ายทอดสด chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o nyiˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ kaꞈ teˇ geh na leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ a yiˇ uiˍ jaˇ taˇ luˇ piˇ laꞈ naw peuˬ ehˉ le. G'a ga nyiˇ taˍ laˇ le, awˬ hawˉ taˇ juˆ yaꞈ le. Laꞈ naw peuˬ ehˉ g'a ga juˆ taˍ laˇ le. Te leh kaꞈ le, awˬ g'aˇ piˇ laˇ hpehꞈ ve le, tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ bvuhꞈ laˇ hpehꞈ ve le, nyiˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ kaꞈ. Naꞈ oˇ ma te puiˉ law k'o hk'e, naˍ baꞈ teˇ nyiˇ kaꞈ le, teˇ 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 kaꞈ laˇ k'o, naˍ baꞈ teˇ k'o ceh ve le. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ le teˇ geh loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve naˉ. Yaꞈ nyi shiˉ peuˬ hk'aˬ nyiˇ nyi gaˬ le saꞈ ca kaˇ nyi shiˉ peuˬ shehˆ nyi, 11 nyi, hiˉ ha pa, awˇ guˇ ha pa k'oˆ le, Laˇ huˍ k'o awˇ guˇ ha pa, 2021 hk'awꞈ yoˬ. Chi hk'awꞈ maˇ hk'awꞈ le naˍ. Chi hk'awꞈ hk'e maˇ hk'awꞈ naˍ maˇ shiˍ, nuˇ hk'awꞈ le, chi hk'awꞈ paˇ chi nuˇ hk'awꞈ. Nuˇ hk'awꞈ. Nawˬ a yeˇ taˇ k'oˆ meh. Yoˬ le, nuˇ hk'awꞈ yoˬ le. Nuˇ hk'awꞈ le hk'e te leh yaꞈ nyi htawˇ laˬ nyi le, 11 nyi htawˇ laˬ nyi. Ngaˬ g'aw hpiˇ ve maˇ heˆ law saꞈ ca hkaˇ bon. Laˇ huˍ chi ha pa liꞈ te yaꞈ ve law. Teˇ nyi teˇ le to nuˇ to shaˆ nyiˇ hkeh keu aˉ laˇ ve hk'e te leh yaꞈ k'ai ve le oˇ ve aꞈ. Oˇ teˇ nyi to nuˇ to shaˆ nyiˇ hkeh ca pawehˇ ve k'o, oˇ hk'e te laˇ leh le yaꞈ k'ai ve law le. Hk'e k'o ha pa liꞈ te kaꞈ shawˍ paˍ toˉ k'o cawˇ a, yaꞈ hk'aˇ oˇ liꞈ mehˆ htawˆ tawˆ kuiˬ awˬ te awˬ le yawˇ hui a ciˉ ca te hpiˇ te ve hehˉ le. Chi hk'awꞈ k'o lehˬ ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo le ha pa liꞈ ngaˬ nyi a g'a te tawˆ hehˉ. Ngaˬ nyi a ve k'o maˇ hpiˇ tuˬ ve a le. Hk'e k'o yaꞈ nyi awˬ htawˇ laˬ nyi le, a nyi htaˇ awˬ laˇ nyi, yaꞈ nyi awˬ htawˇ laˬ nyi le. Htawˇ laˬ nyi chi a maˇ nyi le. Pa teh. Pa teh k'oˆ laˇ, pa teh k'oˆ laˇ, Laˇ huˍ chi pa teh k'oˆ ve, pa teh le, pa teh nyi aꞈ k'oˆ ve le, htawˇ laˬ nyi le, pa teh le. Caˬ htawˇ na htawˇ meh a ve chaw le htawˇ laˬ nyi maˇ heˆ kaꞈ htawˇ laˬ hk'awꞈ paw a leh, caˬ htawˇ na htawˇ meh ve choˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ laˬ ve meh le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve awˬ meh le, choˬ kaꞈ laˬ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ le saꞈ ca hkaˇ bon a, aˬ ma aˬ ma awˬ lawn yuˬ veu laˇ le naˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ hk'e สบาย สบาย pa taw leh awˬ hk'e peuˬ laˬ ve teˇ haˉ le le k'oˆ jaw muiˬ jaw ve hk'a shuˍ shuˍ le. Mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ ve leh awˬ hk'e Covid 19 ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ ve, iˉ kaˆ htuꞈ ve awˬ lawn kaꞈ caˉ daꞈ ve le. Hk'e te leh awˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aw lo tawˆ la chehˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ le htaꞈ yuˬ la leh awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ maˍ k'aoˍ maˍ daꞈ leh awˬ hk'e teˇ geh awˬ chawˇ muiˬ daꞈ k'ai tuˬ ve yoˬ le. Leuˉ leh kaꞈ awˬ hk'awꞈ nawˉ ve teˇ caˉ awˬ lawn k'o awˬ hk'e ngaˬ hui le ประชาสัมพันธ์ ve awˬ lawn teˇ g'uiˬ cawˬ le, suhˍ piˇ kaˇ piˇ ve awˬ lawn teˇ g'uiˬ cawˬ law k'o awˬ hk'e, law k'o awˬ hk'e, oˇ ve โทรศัพท์ kaꞈ hpaw leh haꞈ tuˬ ve yoˬ le. Yaꞈ puiˉ chi ma ma maˇ kiˍ jaˇ mehˍ le, a ma te le k'o shawˉ awˬ hk'e ngaˬ hui kanˉ maˇ te mehˍ. Shawˉ k'o kanˉ te nyi jehˇ ve yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ k'awꞈ nyi nyi awˬ maˇ jehˇ taˍ leh le, mawˇ maˇ g'a hteˆ sheˍ oˇ ma. Shawˉ hteˆ a dawˇ ve le, shawˉ hteˆ leh hk'e suˍ laˇ dawˇ chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o hk'aˬ hk'e kaꞈ teˇ hkui teˇ pawˆ k'awꞈ kaˇ daꞈ tuˬ ve yoˬ le. Kaˇ daꞈ hk'e tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ choˬ paˉ oˇ paˉ awˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ le tawˇ shaˍ feu daꞈ gaˇ ve awˬ lawn cawˬ ve maˇ k'oˆ le, dawˇ hk'aˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve law k'o kaꞈ le, aˬ teˇ hkui awˬ leh meuˇ hpawˇ law k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ choˬ paˉ oˇ paˉ lo ve awˬ lawn ehˉ yuˬ veu laˇ leh, kaˇ daꞈ cehˇ daꞈ ve awˬ yanˇ hpaw laˇ tuˬ yoˬ mehˍ. Yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui awˬ lawn pui teˇ lawn taˍ loꞈ e shaˍ le shaˍ ca hk'a beuꞈ a le. Hk'e k'o le, yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ hk'aˬ hk'e le naˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo le, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ ve caˉ daꞈ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ yawˇ hui cha nyi tehˆ nyi g'a taˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ yuˬ leh, yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ geh k'awꞈ gaˬ la ve yoˬ le. Yaꞈ nyi yawˇ hui tehˆ g'a taˍ ve chi awˬ hk'e, mvuhˇ yeˬ le, mvuhˇ yeˬ ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ na teˇ taw lo teˇ ha ve aꞈ 60% hk'e cawˬ ve law mehˍ le. Teˇ ha ve aꞈ 60% hk'e cawˬ ve law. Hk'e te laiˉ kaꞈ laiˉ te ve awˬ hk'aw lo le, mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ mehˍ le, laˬ jaˇ ceˇ mehˍ le. Teˇ kaꞈ teˇ te mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ le. Hk'e te leh awˬ hk'e, mvuhˇ yeˬ hk'a cawehˇ laˬ maˇ ve awˬ ti chi awˬ hk'e, จังหวัดแม่ฮ่องสอน ceˇ mehˍ le, จังหวัดเชียงใหม่ le, เชียงใหม่ kaꞈ Laˇ huˍ yaˇ chehˇ maˇ, เชียงราย เชียงราย awˬ chehˇ maˇ jaˇ, ลำปาง ลำปาง awˬ kaꞈ chehˇ a ve, พะเยา le, พะเยา kaꞈ cawˬ, และ Caˇ baꞈ naˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ le, 60% le, teˇ kaꞈ teˇ te mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Leuˉ leh kaꞈ le hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ laiˉ kaꞈ law k'o, aˉ meh haˉ taˇ hkuiˇ taˇ hkuiˇ laˬ leh, yaꞈ nyi yaꞈ shawˉ naꞈ hk'a gaˬ maˇ puiˉ ve kaꞈ laiˉ kaꞈ cawˬ law le. Hk'e k'o le, chi teˇ pawˆ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ chi teˇ puiˉ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ laˬ jaˇ ve chi lehˬ le, teˇ yanˇ le, Vietnam mvuhˇ miˬ leh Laˇ mvuhˇ miˬ paˉ awˬ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ teˇ diˬ hpehꞈ tcuhˉ veu laˇ leh, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ hpaˍ laˬ ve ceˇ. Meuˆ laˬ ve naˉ le hk'e k'o, ceˇ haiˉ ve chi le a ciˉ heuˆ jaˇ ve ceˇ saꞈ tcuh kaˇ bon. Ceˇ haiˉ teˇ taw hpawˇ le, hk'e te leh, maˇ mvuhˇ miˬ paˉ awˬ kaꞈ le hk'e te k'o le yaꞈ nyi chaw, ceˇ haiˉ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ law. Aˉ meh haˉ kaꞈ laˬ ve ceˇ, yaꞈ nyi kaꞈ laˬ ve le. Hk'e k'o yaꞈ nyi kaꞈ laiˉ kaꞈ le mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw, iˉ kaˆ lonˉ yaꞈ la leh iˉ kaˆ htuꞈ ve liꞈ sa taˇ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Mehˬ hk'a g'uiˬ kaꞈ iˉ kaˆ g'uiˬ jaˇ ceˇ. Mehˬ hk'a g'uiˬ le, mehˬ caˇ awˬ ve kaꞈ ceˇ, mehˬ sehˉ g'uiˬ kaꞈ taˆ ve ceˇ. Hk'e k'o nuˇ pa maˍ haˇ hpawˇ ceˇ, hteuˆ htaiˍ hpawˇ le, hteuˆ htaiˍ hpawˇ, nuˇ hpawˇ, hteuˆ htaiˍ hpawˇ nuˇ k'ai haˍ le, hteuˆ htaiˍ hpawˇ laiˉ hk'aˆ law mehˍ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ hkanˍ yaˇ chehˇ a ve iˉ kaˆ htuꞈ ve, yaꞈ nyi kaꞈ le, naˬ uˉ te feu laˇ ve le, chi hk'awꞈ hk'e le iˉ kaˆ hk'e taw taw uiˍ ve a mawˬ jaw ceˇ. Vaꞈ g'aˆ kaꞈ lonˉ chi veu peuˬ ceˇ. Oˬ le haꞈ k'aˉ jaˇ le. Muiˬ ti vaˇ ti le caˬ ti a ve caˬ nyi k'awehꞈ hpehꞈ la kaꞈ iˉ kaˆ lonˉ baˬ k'ai peuˬ ceˇ. Haꞈ k'aˉ jaˇ le. Hk'e k'o ceˇ haiˉ hpawˇ law k'o nuˇ mehˬ sehˉ teˇ taw hpawˇ, ceˇ hkawˇ hpawˇ kaꞈ law le naˬ hkawˇ g'uiˬ kaꞈ taˆ ve ceˇ. Hk'e k'o le, laiˉ kaꞈ iˉ kaˆ uiˍ jaˇ law le hk'e te leh, yaꞈ sheh mvuhˇ hpeuꞈ la hpaˇ paˉ awˬ le hteuˆ htaiˍ teˇ taw hpawˇ kaꞈ, yaˇ miˇ ehˉ kaꞈ le a shaꞈ nyiˇ hk'awehꞈ ve ceˇ. Iˉ kaˆ hk'aˆ hk'awꞈ lonˉ yaꞈ la leh iˉ kaˆ uiˍ leh iˉ kaˆ poˬ chiˇ veu ve naˉ. Hk'e te leh le, kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ k'awꞈ loꞈ la leh k'awꞈ g'a ga daꞈ leh le, k'awꞈ g'a yuˬ g'a sheˍ ceˇ, yaˇ miˇ ehˉ nyiˇ hk'awehꞈ ve le haꞈ k'aˉ jaˇ le. Hk'e k'o, hk'e te leh ngaˬ hui liꞈ sa taˇ g'a k'awꞈ mawˬ ve le. Chi le yehˬ kaꞈ le iˉ kaˆ lonˉ yaꞈ la ve yehˬ hk'oˆ hpawˇ taˆ e ve law le. Awˬ ha kaꞈ keu mawˬ laˇ maˇ g'a leh, ngaˬ hui program oˇ teˇ maˬ maˇ k'awꞈ yehˇ leh mehˆ k'o keu mawˬ laˇ g'a ve yoˬ le. Hk'e k'o chi iˉ kaˆ jaˇ law le saꞈ ca hkaˇ bawˬ le. Iˉ kaˆ lonˉ yaꞈ la ve le. Yehˬ kaꞈ teˇ taw taw htuꞈ taˆ e ve law le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ keu a ve le chi le. Hk'e te leh yehˬ hk'oˆ hpawˇ chehˇ ve law le, laˇ a heꞈ law le chaw yaˇ kaꞈ le, poˬ kuiˬ yaꞈ k'aw ca mawˬ heꞈ law le yehˬ hk'oˆ taˆ mui a leh le, รถ le แทรกเตอร์ k'oˆ laˇ chi แมคโคร laˇ, chi ve k'awꞈ g'awˬ tawˆ ve law le, chaw aꞈ g'awˬ tawˆ la ve naˉ le, chaw paˇ pehˬ shaˉ awˬ naˉ le. Yehˬ chi teˇ yehˬ chi ngaˬ nyi a nyi k'o iˉ kaˆ hk'aw hpawˇ ca k'ai ve le aw le. Ngaˬ hui chi ve teˇ ceuˬ yoˬ mehˍ le, ngaˬ hui awˬ tehˬ tehˬ k'o ngaˬ hui chaw mawˇ co e lo k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chi awˬ cheuˬ jaˇ ve, lawˬ k'aˉ haˉ k'aˉ g'uiˬ hk'aˇ hpaˍ kuiˬ iˉ kaˆ ngaˬ hui, iˉ kaˆ g'uiˬ hk'aˇ hpaˍ kuiˬ chi ngaˬ hui chaw yaˇ nyi leh awˬ hk'e yehˬ maˇ te chehˇ le. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ teˇ co e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yaˇ nehˬ chi beuꞈ teˇ co e ve hk'a dehꞈ maˇ suhˍ ve le. Oˇ htaˇ teˇ co e hk'a le, oˇ htaˇ teˇ co e chi g'uiˬ hk'aˇ piˍ laˇ lawˬ k'aˉ piˍ chi hk'e k'o, iˉ kaˆ maˇ cawˬ kaꞈ jawˬ chaw yehˬ maˇ te chehˇ mehˍ le. A ma te leh k'o, maˇ dawˇ maˇ gaˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, miˬ paˆ mvuhˇ paˆ te laˇ law k'o hk'e iˉ kaˆ lonˉ te laˬ ve oˇ hk'e ve ca cawˬ puiˉ ve pa taw naˉ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chi awˬ hk'e, yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ teˇ co e ve chi awˬ hk'e oˇ hk'e ve kaꞈ k'awꞈ leuˆ maˇ g'a le, chehˇ kuiˬ kaꞈ ca haˍ jaˇ ve pa taw le. Miˬguiˬ chi kaꞈ le shaˍ te k'o shaˍ i k'ai ve hk'e le k'ai ve mehˍ le, chaw chehˇ biˇ peuˬ le. Oˇ htaˇ ceˇ mehˍ viˉ awˬ nyi le, te mi te a ve paˍ taˉ nehˆ kuˬ hkawˇ saˇ e le. Chaw chehˇ paˍ maˇ cawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ nyi haˉ lehˬ le miˬguiˬ hehˆ puiˉ hk'aw te mi to lonˉ chu chu ve kaꞈ le, hk'aˆ yehˬ biˇ poˬ le, baˆ caꞈ shaˉ biˇ poˬ le. Hk'aw e hpawˇ k'ai kaꞈ biˇ ve le, a ma te leh k'o chi teˇ hkui Htaiˇ miˬ awˬ hawˉ teˇ taw maˇ k'oˆ le, kuˇ hteˆ teˇ taw chehˇ ve chaw, yaꞈ e chehˇ ve ceˇ le, miˬguiˬ g'aˇ hteꞈ nehˬ ve ceˇ le, maˇ mo mo ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo 10 hk'awꞈ 20 hk'awꞈ hk'e gaˬ law k'o, iˉ kaˆ hk'aw iˉ kaˆ awˬ hawˉ chehˇ tuˬ k'oˆ ve pa taw leh, kawˆ ve le. Hk'e k'o chi teˇ hkui chaw na teˇ taw k'awꞈ chehˇ la ve naˉ. Hk'e te ceˇ mehˍ awˬ hk'e hpaˆ taˇ chaw maˇ k'oˆ le, Htaiˇ miˬ awˬ hawˉ taˇ teˇ taw maˇ k'oˆ, kuˇ hteˆ teˇ taw chehˇ maˇ k'oˆ, oˇ teˇ moˍ taˆ la leh chaw hpawˇ ca k'awꞈ vuiˬ chehˇ la maˇ ve, maˇ ve law le. Hk'e k'o yaꞈ nyi iˉ kaˆ laˬ jaˇ ve chaw le mehˍ sehˉ g'uiˬ kaꞈ ceˇ le, shaˍ caˬ hkaˇ bawˬ a, nawˬ mehˆ mawˬ daꞈ a cawˇ g'aw maˍ pehˇ chaw teˇ taw le, hk'aˆ hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ iˉ kaˆ htuꞈ ve le. Ceˇ hehˇ hpawˇ le hk'e k'o hk'e ประชาชนโป่งงาม ceˇ mehˍ le, โป่งงาม mehˍ sehˉ hpawˇ ve naˉ, อำเภอแม่สาย le, บ้านสังเกตทอง บ้านเกร็ดทอง บ้านดง บ้านถ้ำพัฒนา บ้านสันกอสา และบ้านถ้ำ le, baˬ htaˍ hpawˇ teˇ taw law mehˍ le. Hk'e te leh iˉ kaˆ loꞈ la ve chi awˬ hk'e nyiˇ meˆ hk'a gaˬ ceˇ mehˍ. Oˇ nyiˇ meˆ k'oˆ laˇ k'o jaˇ oˬ mehˍ le, ngaˬ hui a kaꞈ htuꞈ ve le oˇ k'oˍ k'oˆ kehˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui awˬ hk'e yawˇ laˬ-oˬ tehꞈ k'oˆ law le, teˇ miˆ hk'e ceh le, teˇ miˆ k'oˆ laˇ kaꞈ jaˇ ve le, chaw nyi ma hk'a peu-eˬ ceh ceh gaˬ la ve naˉ. Hk'e k'o องค์การบริหารส่วนตำบลโป่งงาม kaꞈ le loꞈ-e leh caˇ tuˬ dawˬ tuˬ leh mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a ga piˇ chehˇ ve le. Hk'e k'o mvuhˇmiˬ yaˇ iˉ kaˆ htuꞈ leh le, chehˇ kuiˬ chehˇ maˇ g'a ve naˉ le, hk'aˬ nyiˇ g'aˇ naˉ. Awˬ ha 50 g'aˇ yoˬ, awˬ ha 50 g'aˇ le. Hk'e k'o taˍ haˉ teˇ hpaˍ kaꞈ loꞈ-e leh le g'a ga piˇ ve le. Hk'e k'o te leh อำเภอแม่ฟ้าหลวง k'awꞈ nyi a nyi le. อำเภอแม่ฟ้าหลวง hpawˇ law k'o, mehˆ hk'aˇ g'uiˬ iˉ kaˆ lonˉ laˬ ve ceh, iˉ kaˆ lonˉ laˬ ve awˬ pa taw leh awˬ hk'e บ้านนาตู่ leh บ้านสำนักเขต Saˍ maˍ hkehˆ le, Saˍ maˍ hkehˆ naˉ ngaˬ hui laˇ k'o Saˍ maˍ hkehˆ k'oˆ ve, แม่สลองใน le, ตำบลแม่สลองใน, บ้านม้งเก้าหลัง le, ตำบลเทิดไทย, บ้านมูเซอปากกล้วย ตำบลแม่ฟ้าหลวง, บ้านสันติคีรี ตำบลแม่สลองนอก, บ้านเรือนประชาชนและ liꞈ hiˉ yehˬ le, luˬ ve seˆ ve htaꞈ g'a hpuˇ ve chaw yaˇ ve yehˬ leh awˬ hk'e liꞈ hiˉ yehˬ luˬ ve seˆ ve htaꞈ g'a ve yoˬ. Ceˇ mehˍ chi awˬ hk'e อำเภอแม่ฟ้าหลวง hpawˇ ve yoˬ le. Hk'e te leh awˬ hk'e te leh le, oˇ ve teˇ hk'aˆ kaꞈ ceˇ, yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ k'oˆ k'ai, ปางมหา kaꞈ teˇ hk'aˆ ceˇ, ปางมหา kaꞈ le. Hk'e te leh mehˆ mawˬ hpawˇ k'oˆ laˇ, hoiˍ hpuiˍ hpawˇ k'oˆ lo, hoiˍ hpuiˍ hpawˇ le, hoiˍ hpuiˍ hpawˇ kaꞈ ceˇ le. Peuˬ a leh ceˇ hkawˇ hpawˇ k'awꞈ nyi a nyi sheˍ le, อำเภอเชียงของ ceˇ hkawˇ hpawˇ law k'o hk'e กิ่วการ ceˇ mehˍ le, บ้านกิ่วการ ตำบลริมโขง chi ve awˬ hk'e อำ miˬ ไฟฟ้า cehˬ kaꞈ pfuhˍ ve ceˇ mehˍ le, อำ miˬ kaꞈ suh ve, k'oˆ chehˇ law mehˍ le. Hk'e te leh awˬ hk'e อำเภอ ceˇ shehˉ hpawˇ law k'o awˬ hk'e บ้านห้วยเม็ง ceˇ mehˍ le. Laiˉ kaꞈ laiˉ te ceˇ shehˉ leh ceˇ hkawˇ chi dawˬ daꞈ pa taw leh awˬ hk'e อำ miˬ caˆ อำ miˬ cehˬ pfuhˍ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh awˬ hk'e อำ miˬ kaꞈ maˇ g'a yehˇ ceˇ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le, mvuhˇmiˬ kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ leh awˬ le, ngaˬ hui taˍ haˉ teˇ hpaˍ kaꞈ le loꞈ e leh g'a ga piˇ k'ai chehˇ ve ceˇ mehˍ le. Chaw ceˇ haiˉ hpawˇ le, hk'e k'o shaˍ ca hkaˉ bon a ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'awꞈ la leh nyi a nyi shaˍ le. Ceˇ maˬ hk'aˬ teˇ taw le iˉ kaˆ htuꞈ ve le. Ngaˬ hui ceˇ maˬ k'awꞈ nyi teˇ yanˇ htaˇ le, yaꞈ shawˉ teˇ naꞈ htaˇ kaꞈ k'oˆ a law mehˍ le. K'oˆ a law le, 10 naˍ riˍ htaˇ le, iˉ kaˆ luˉ yaꞈ la ve ceˇ. Mui faˉ awˬ le, อำเภอฟ้า naˉ, mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve pa taw leh awˬ hk'e, aˬ miˉ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ pa taw leh yaꞈ shawˉ naꞈ 10 naˍ riˍ hpaˆ hk'e gaˬ la leh iˉ kaˆ maˇ jaˇ maˇ hkui te yaꞈ la ve ceˇ mehˍ. Hk'e te leh awˬ hk'e อำเภอฟ้า awˬ hk'aw lo laiˉ kaꞈ laiˉ te le, ตำบลเวียงฝาง leh awˬ paˇ awˬ hkui le, iˉ kaˆ htuꞈ ve ceˇ mehˍ le. Ve seˆ ve htaꞈ g'a hpuˇ ve ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ chaw yaˇ chehˇ kuiˬ yehˬ le, hk'aˆ hk'aw suh kaꞈ leh awˬ hk'e liꞈ hiˉ yehˬ teˇ hpaˍ naˉ iˉ kaˆ htuꞈ ve. Chi teˇ hkui ve awˬ le awˬ yanˇ iˉ kaˆ taw kuiˬ แม่เมา โป่งน้ำร้อน k'oˆ ve le. แม่เมา k'oˆ ve chi iˉ kaˆ biˇ ve naˉ hk'e te leh biˇ seˆ tawˆ la leh iˉ kaˆ luˉ yaꞈ la ve le awˬ hawˉ mvuhˇmiˬ yaˇ chehˇ kuiˬ mui faˉ ve awˬ hk'aw lo le chi kaꞈ, mui faˉ chi kaꞈ ngaˬ hui จังหวัด ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve teˇ อำเภอ yoˬ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto tcuh laˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ chi awˬ mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ maˇ peuˬ sheˍ le. Hk'e k'o awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chi awˬ mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ htaˇ laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ hpehꞈ tawˆ la puiˉ ve awˬ ceuˬ yoˬ. Aˬ ma aˬ ma le laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ hpehꞈ la puiˉ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ viˉ teˇ hpaˍ le mvuhˇ yeˬ laˬ ve, mvuhˇ yeˬ laˬ leh awˬ hk'e mvuhˇ tawꞈ mvuhˇ htehˆ ve le. Mvuhˇ htehˆ ve a suhˉ hk'aˬ tiˉ htaˇ naˍ, mvuhˇ htehˆ keu laˇ hk'e te le. Oˇ ve kaꞈ paˆ e ve le. Hk'e k'o hk'e chi pa taw leh hk'e chi nyi tcuhˉ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ hui a yeˇ uiˍ jaˇ ve chi mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ ve pa taw leh awˬ hk'e laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ yaꞈ laꞈ ve iˉ kaˆ chi teˇ g'aˇ hk'a dehꞈ g'a faˍ ve laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ hpehꞈ tawˆ la ve awˬ ceuˬ naˉ le. Heh puiˉ hk'aw iˉ kaˆ luˉ yaꞈ la, iˉ kaˆ htuꞈ ve le, miˬ paˆ ve, miˬguiˬ yawˆ ce la ve le. Chi teˇ hpaˍ htaꞈ g'a faˍ ve, neˇ hui Laˇ hu yaˇ hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ awˬ lawn k'o le, hk'aˆ taˍ ve miˬ haˍ kuiˬ awˬ le, ciˬ hkuiˇ duˇ tawˍ a leh yehˬ te chehˇ a ve yoˬ. Hk'e k'o hk'a dehꞈ nyi chehˇ mehˍ le. Mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ k'o miˬguiˬ shaˍ chaw nyuˇ a laˇ k'o le, miˬguiˬ chaw yawˆ ce k'ai la ve le. Chi ve ngaˬ hui lawˬ k'aˉ hk'aw chehˇ ve teˇ moˍ maˇ heˆ leh awˬ hk'e lawˬ k'aˉ pfuhˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ cawˬ cawˇ ve. Ngaˬ hui jehˇ awˬ le, ngaˬ hui chehˇ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo chaw nehˬ ve aꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ le. Aˬ ma te le k'oˆ k'o hk'e, hk'aw hk'oˆ teˇ kaꞈ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ kaꞈ, mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ leh ngaˬ hui jehˇ awˬ maˇ laˬ kaꞈ naˉ, iˉ kaˆ chi awˬ meuˇ meuˇ yaꞈ la ve naˉ le. Awˬ meuˇ meuˇ yaꞈ la leh a shaˍ te shaˍ uiˍ taˆ la laˇ k'o, ngaˬ hui chehˇ kuiˬ ve yehˬ hkuiˉ dawˬ teˇ g'aˇ kaꞈ meuˇ baˬ leh ngaˬ hui kaꞈ zuhꞈ meuˇ k'a mehˍ ve teˇ yanˇ htaˇ le. Laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ teˇ pawˆ teˇ iˉ kaˆ lonˉ meuˆ tsuhˇ la ve yoˬ. Peuˬ laˬ htaˇ, อำเภอแม่สวย lo le teˇ pawˆ hpehꞈ ve le. อำเภอแม่สวย meh nawˬ g'aˇ tcuh hpawˇ le, nawˬ สันทัด hpawˇ le, iˉ kaˆ oˇ nawˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ le, yehˬ kaꞈ lonˉ baˬ k'ai ve le, luˬ ve seˆ ve g'a hpfuhˇ maˇ le. G'aˇ tcuh kaꞈ hpehꞈ ve hk'e k'o, a hpeuˇ mehˍ suhˉ kaꞈ, a hpeuˇ mehˍ suhˉ kaꞈ jaˇ mehˍ le nawˬ. Peuˬ laˇ teˇ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le chi kaꞈ, mvuhˇ yeˬ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui g'a gu hehˇ leh g'a faˍ taˍ cawˇ ve naˉ, teˇ yanˇ law k'o le a yiˇ uiˍ jaˇ liꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ g'aꞈ naˉ, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ awˬ diˬ lonˉ meuˆ laˬ k'oˆ a laˇ k'o le, iˉ kaˆ htuꞈ jaw ve iˉ kaˆ luˉ loꞈ la jaw ve awˬ te teˇ hpaˍ law k'o le, hk'a dehꞈ gu hehˇ a le, mawˇ teˇ hpaˍ mvuhˇ kuiˬ awˬ te awˬ tsuhˇ taˆ teh a le, tuˇ yehˬ maˇ k'oˆ hpaˆ lo hti ve mawˇ huˍ hk'aˇ awˬ le, chi teˇ hpaˍ chaw aˬ miˍ daˆ ไฟฟ้า yehˇ tuˬ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ iˉ kaˆ nehˆ k'o luˬ e ve le. Chi htaꞈ pa taw le ngaˬ hui liꞈ sa taˇ hk'a dehꞈ g'aꞈ nyi chehˇ a le, chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ le, ngaˬ hui chehˇ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ luˉ loꞈ la jaw leh iˉ kaˆ htuꞈ jaw ve law k'o le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ chi ve awˬ yuˬ veuˇ laˇ leh shaˍ tiꞈ piˇ daꞈ ve yoˬ le. A yiˇ uiˍ jaˇ ve chi awˬ hk'e mawˇ jeˬ aꞈ kehˉ ngaˬ hui awˬ to hpaw gaˬ tuˬ ve a k'aw lawˉ haꞈ g'a shaˍ tiꞈ g'a te mehˍ le teˇ hpaˍ law k'o, oˇ mawˇ teˇ hkehˍ yuˬ chehˇ leh a leh meuˇ gaˬ k'o, a shaꞈ g'a sho ve oˇ hk'e kaꞈ cawˬ puiˉ ve naˉ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ htaꞈ hto tcuh laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui k'awꞈ caˉ leh le yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ le, miˬguiˬ chi teˇ suhˍ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui chaw yaˇ g'a kawˆ jehˇ chehˇ ve le, g'a faˍ chehˇ ve, mawꞈ k'aw g'a hoˆ g'a beh chehˇ ve naˉ le, chaw moˍ awˬ cuˇ geh awˬ k'e k'o le, chi ve a naˍ le, a naˍ COVID le, naˍ buiˬ lonˉ 19 le, a naˍ COVID-19 k'oˆ ve le, chi ve awˬ lawn htaꞈ le ngaˬ hui teˇ geh saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon yawˇ รายงาน laˇ piˇ le. Laˇ awˬ hk'aˇ k'o naˍ buiˬ naˍ hk'aˇ k'oˆ ve saˍ laꞈ ve mehˍ le. Naˍ buiˬ naˍ hk'aˇ k'oˆ ve saˍ laꞈ ve, naˍ buiˬ lonˉ chi chaw g'a kawˆ jaˇ ve naˉ. Hk'e k'o hk'e yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo tehˆ g'a taˍ ve hk'a peu-eˬ nyiˇ meuˍ Taˇ te laˬ laˇ sheˍ le. Maˇ haꞈ laˇ g'a heꞈ mehˍ le. Yuˬ baˬ e le. Taˇ le taˇ le, saiˉ teˇ g'aˇ le tcuhˉ taˇ te laˇ heꞈ mehˍ. Te laˇ maˇ g'a ve, aˬ teˇ hkui suˆ tawˆ e k'awꞈ maˇ hpehꞈ mehˍ le. Le, taˇ te laˬ laˇ heꞈ le, aˬ teˇ hkui awˬ yanˇ piˇ laˇ htaˇ k'awꞈ te laˬ le. Saiˉ mehˍ chaw teˇ g'aˇ le, awˬ bon te leh awˬ hk'e taˇ te loꞈ la laˇ mehˍ le. Saiˉ law chi le, taˇ te loꞈ la laˇ mehˍ le. Aˬ teˇ hkui htaˇ k'oˆ maˍ laˇ le, yaꞈ puiˉ haˉ iˉ kaˆ htuꞈ ve awˬ lawn k'oˆ maˍ laˇ gaˇ k'o, aˬ teˇ hkui saiˉ naˇ ma hpaw laˇ tuˬ yoˬ le, nawˬ hui hkawˇ kaꞈ kaˇ gaˇ ve naˉ le. Chi teˇ hkui teˇ hkui law laˇ heꞈ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Messenger hk'aw taˇ te keu laˇ sheˍ le. โทรศัพท์ hk'aw kaꞈ taˇ te keu laˇ sheˍ. A ma te le k'oˆ k'o hk'e awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ lawn k'oˆ daꞈ shaˍ, aˬ teˇ hkui ngaˬ hui awˬ yanˇ piˇ laˇ tuˬ yoˬ le. Yaꞈ puiˉ awˬ hk'e maˇ kiˬ mehˍ le. Caiˉ yeˬ yeˬ te laˇ mehˍ le, mvuhˇ yeˬ kaꞈ laˬ jaˇ le. A naˍ hk'oˆ ve awˬ lawn loꞈ e loˬ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo tehˆ g'a ve 21838 g'aˇ cawˬ law mehˍ le. Aˉ nyi awˬ hk'e a tcuhˉ hkeh laˇ-oˬ tehꞈ dawˇ ve naˉ. Hk'e k'o hk'e yaꞈ nyi awˬ hk'e 21838 g'aˇ ce mehˍ le. Hk'aw hk'e laˬ ve le k'oˆ law k'o awˬ hk'e, awˬ baˬ miˬ k'awꞈ la ve chi 19 g'aˇ cawˬ law le. 19 g'aˇ hk'e te leh htawnˍ yaˇ tehˆ g'a ve 173 g'aˇ ce mehˍ le. 173 g'aˇ awˬ leuˉ law k'o Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw ngaˬ hui mvuhˇmiˬ hk'aw tehˆ g'a ve teˇ tiˉ yoˬ le. Hk'e te leh 21838 g'aˇ ve awˬ hk'aw lo le, yaꞈ nyi gu na-e g'a ve kaꞈ hk'a shuˍ shuˍ k'ai law le. Yaꞈ nyi ha lehˬ tuˬ cawˬ ve yaꞈ nyi gu na-e g'a ve teˇ kaꞈ 22012 g'aˇ ce mehˍ le. Chi ve awˬ hk'e gu na-e g'a ve le, gu na-e g'a ve teˇ moˍ naˉ le. Ha lehˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le awˬ pon kaꞈ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi chaw suh ve kaꞈ 207 g'aˇ law mehˍ. Maˇ jaˇ law mehˍ le. 207 g'aˇ law mehˍ le. Yaꞈ nyi teˇ nyi tiˉ ve awˬ hk'aw lo le. Hk'e k'o chaw suh ve hk'a peu-eˬ paw laˇ k'o, 6795 g'aˇ gawˬ law le. 6795 g'aˇ. A sheh ngaˬ hui chaw yaꞈ nyi 21838 g'aˇ ve hk'a peu-eˬ ve aꞈ paw law k'o hk'e, 816989 g'aˇ law le. 816989 g'aˇ gaˬ law mehˍ le Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo le. Hk'e k'o hk'e, ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo gu na-e ve le hk'a peu-eˬ ve ca k'oˆ a law k'o hk'e, hiˉ shehˉ hpaˆ ve aꞈ, 60152 g'aˇ gu g'a ve yoˬ ce mehˍ le. Gu na-e ve naˉ. Hk'e k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, chi teˇ hkui k'oˆ piˇ-oˬ le, hkui teˇ hkui haꞈ shaˉ g'a ve awˬ hk'e, naˆ tsuhˇ yehˬ lo haꞈ shaˉ chehˇ sheˍ ve kaꞈ, 2142 g'aˇ cawˬ sheˍ law le. Hk'e le chi kaꞈ g'a na k'ai peuˬ le. K'awꞈ peuˬ aˉ k'o saꞈ caˬ hkaˇ bon oˇ ve k'awꞈ nyi a nyi le, ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo ve k'awꞈ nyi a nyi sheˍ le. Yaꞈ nyi hk'aˬ hk'e le na le. Yaꞈ nyi ceˇ mehˍ tehˆ g'a ve awˬ hk'e 65 g'aˇ ceˇ mehˍ le. K'awꞈ taˆ la lawˬ le, a nyi htaꞈ tcuhˉ yaw-a le. Tcuhˉ yaw-a dawˇ ve awˬ ha lehˬ te chehˇ ve le teˇ pawˆ. Shawˉ k'oˍ va mehˆ te leh 65 g'aˇ k'awꞈ hpehˇ a laˇ lawˬ le. Hk'e k'o 65 g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve pa taw leh hk'e ceˇ mehˍ kaꞈ 6123 g'aˇ gaˬ ve caˇ laˇ hk'a peu-eˬ ve le, chi caˇ laˇ hk'a peu-eˬ ve. Hk'e k'o awˬ hk'e 6123 g'aˇ ve awˬ hk'aw lo le, gu na-e g'a ve, gu na-e ve chi hk'e 5304 g'aˇ yoˬ le. Hk'e te leh awˬ hk'e naˆ tsuhˇ yehˬ lo haꞈ shaˉ chehˇ ve 768 g'aˇ yoˬ le. Chaw suh ve awˬ suhˉ maˇ cawˬ le. Chaw suh ve awˬ suhˉ maˇ cawˬ law 31 g'aˇ ceh tiˉ yoˬ le. Caˇ laˇ hk'a suh yoˬ le. Hk'e k'o, chaw le ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo ve le k'awꞈ peuˬ aˉ k'o, ceˇ haiˉ hpawˇ k'awꞈ k'ai shaˍ le, ceˇ haiˉ hpawˇ le hk'aˬ hk'e le naˍ, yaꞈ nyi ceˇ haiˉ-oˬ le teˇ geh na sheˍ le. Yaꞈ nyi ceˇ haiˉ hk'aw lo kaꞈ le 23 g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve yoˬ ceˇ mehˍ. 23 g'aˇ le, 23 g'aˇ le ceˇ haiˉ hpawˇ le. 23 g'aˇ ve chi hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ tehˆ g'a ve le naˍ le, a tcuhˉ hto maˍ piˇ le. 23 g'aˇ ve chi awˬ hk'e nyiˇ g'aˇ k'o อำเภอเมือง awˬ hk'aw lo mehˍ le. อำเภอเมือง ceˇ haiˉ awˬ hk'aw lo le. เชียงราย ceˇ mehˍ le nyiˇ g'aˇ tehˆ g'a ve. อำเภอแม่สาย ngaˇ g'aˇ tehˆ g'a ve. Mehˍ sehˉ teˇ pawˆ k'awꞈ maˇ taˆ la-oˬ law le. Mehˍ sehˉ k'awꞈ maˇ k'ai mehˍ le. Hk'e te leh, mehˍ caˇ cawˬ le naˍ. Yaꞈ nyi mehˍ caˇ maˇ cawˬ law mehˍ le. Mehˍ caˇ maˇ cawˬ law, mehˍ shuiˉ maˇ cawˬ law, viˇ paˍ pawˇ maˇ cawˬ law le. ขุนตาล ขุนตาล teˇ g'aˇ yoˬ ceˇ mehˍ le. แม่ฟ้าหลวง kaꞈ maˇ cawˬ law. แม่ลาว nyiˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh awˬ hk'e, mawˇ le yawˇ kaꞈ tuˬ kaꞈ teˇ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh, awˬ kaꞈ nu taˍ ca vaꞈ chehˇ k'awꞈ la leh ca k'awꞈ haꞈ shaˉ la 12 g'aˇ yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi ve k'o ceˇ haiˉ hpawˇ pawˇ daꞈ ve a tcuhˉ pawˇ daꞈ maˍ piˇ-a heˆ le. Ceˇ haiˉ hk'aw lo hk'a peu-eˬ ve hk'e 2141 g'aˇ gaˬ law. Chaw a naˍ โควิด pehˉ daꞈ k'ai peuˬ ve caˇ laˇ le. Hk'e te leh, gu na-e ve awˬ hk'e 1670 g'aˇ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh, chi teˇ hkui naˆ tsuhˇ yehˬ lo k'aˉ ve 447 g'aˇ. Hk'e te leh chaw suh ve awˬ suhˉ maˇ cawˬ le. Hk'e k'o 24 g'aˇ awˬ hk'aw lo caˇ laˇ awˬ hk'aw lo chehˇ-a ve le. Hk'e k'awꞈ te sheˍ leh ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'awꞈ la shaˍ le. Ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi hk'aˬ nyiˇ g'aˇ naˉ shaˍ ceˬ hk'aˇ bon-a. Yaꞈ nyi chi awˬ hk'e ceˇ maˬ awˬ hk'e le. Ceˇ maˬ awˬ hk'e 65 g'aˇ le. 65 g'aˇ yoˬ mehˍ le. Ceˇ maˬ hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ laˬ ve le naˍ le, a tcuhˉ k'awꞈ nyi-a nyi shaˍ le, 65 g'aˇ le. Awˬ lawn teˇ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ le shaˍ ceˬ hk'aˇ bon-a. ဂၢၵ်ႈhu kuiˬ ฟาร์มไก่ อำเภอ RPM le, อำเภอหางดง ตำบลหนองควาย le, ตำบลหนองควาย อำเภอ หางดง le, 14 g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve ceˇ mehˍ le. Teˇ kaꞈ tiˉ ve awˬ hk'aw lo 14 g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve. Peuˬ aˉ k'o nyiˇ kaꞈ teˇ kaꞈ le ngaˬ hui พนักงานขับรถปูน ceˇ, ทูตสแม อำเภอฮอด hpawˇ le, อำเภอฮอด k'o naˉ mawˇ หางดง te leh สันป่าตอง จอมทอง te hawˆ loꞈ-e ve kaˇ g'aꞈ paˍ le. Oˇ ve ทูตสแม g'awˬ kaˇ g'aꞈ paˍ, oˇ ve kaꞈ yehˬ k'a hk'aw ve chaw hiˉ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve ceˇ mehˍ le. Le อำเภอฮอด hpawˇ le. Peuˬ aˉ leh chi teˇ kaꞈ hk'e k'o บริษัท นิ่มศรีสิงห์ le, นิ่มศรีสิงห์ chi kaꞈ mawˇ suˍ toˇ paˍ yoˬ le. ฟ้าห้าม le, ฟ้าห้าม k'oˆ ve chi awˬ hk'e awˬ chi kaꞈ, mawˇ kaꞈ oˇ ve เซ็นทรัลเฟส awˬ hawˉ paˆ ve yoˬ le. Oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ, oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ ceh mehˍ. Oˇ ve kaꞈ suhˍ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve law le, suhˍ g'aˇ le. Hk'e te leh mawˇ hawˉ kuiˬ le, Premier laˇ, Premium Outlet tehꞈ k'oˆ ve le. Oˇ ve yaˇ ehˉ ve mawˇ hawˉ kuiˬ le, คิดโซน laˇ, คิดโซน k'oˆ ve chi yaˇ ehˉ mawˇ hawˉ kuiˬ le, yaˇ ehˉ ve veuꞈ k'aˇ hawˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo le, mawˇ hawˉ paˍ teˇ g'aˇ, oˇ ve kaꞈ teˇ g'aˇ tehˆ g'a ve ceˇ mehˍ le. Oˇ hk'e k'o hk'e a shu Premium Outlet k'ai-o ve le. Chi yaˇ ehˉ mawˇ hawˉ kuiˬ naˉ le, ca nyi nyi le. Hk'e te leh le teˇ kaꞈ law k'o, โรงแรม Le Méridien ceˇ teˇ g'aˇ le. Le Méridien chi hk'e oˇ naˉ baˬ shaˉ-oˬ le, โรงแรม lonˉ jaˇ jaˇ ve oˇ ve teˇ maˬ yoˬ mehˍ le. Teˇ kaꞈ le. Hk'e te leh น้ำพุร้อนสันกำแพง hpawˇ kaꞈ teˇ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a heꞈ ceˇ le. น้ำพุร้อนสันกำแพง chi kaꞈ laiˉ g'aˇ gaˬ mehˍ le, awˬ chi g'aˇ gaˬ ve le. Hk'e te leh le ตำบลสามโป่ง le แม่ริม hpawˇ kaꞈ teˇ g'aˇ ceˇ le. Hk'e te leh หมู่ hkawꞈ ตำบลชมพู อำเภอสารพี hpawˇ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ le, shehˆ g'aˇ ceˇ mehˍ le. Shehˆ g'aˇ ceˇ le. Hk'e te leh a naˍ hpehꞈ ve chaw htaꞈ le g'a htawˇ g'a dawꞈ daꞈ g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ leh a naˍ k'awꞈ g'a veu laˇ ve kaꞈ teˇ g'aˇ ceˇ. Hk'e te leh a naˍ g'a veu laˇ leh g'a veu laˇ kuiˬ yaꞈ k'aw hk'aˇ ca maˇ g'a heꞈ ve kaꞈ awˇ g'aˇ ceˇ. Le. Hk'e te leh awˬ kaˍ awˬ nyi ต่างจังหวัด hpawˇ laˬ taˍ ve 24 g'aˇ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo le a naˍ โควิด 19 awˬ suhˉ tehˆ g'a taˍ ve ca laˇ teˇ hpaˍ yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ข่าวล่าสุด le, yaꞈ sheh htaˇ k'oˆ ve, yaꞈ sheh htaˇ k'oˆ ve a ma naˉ, Premium Outlet, Premium Outlet k'oˆ ve le, chi awˬ hk'e mawˇ saiˍ hawˉ kuiˬ le, supermarket naˉ oˇ hk'e ve naˉ. Hk'e k'o oˇ ve yaˇ yehˉ ve mawˇ hawˉ kuiˬ teˇ bawehˇ ceˇ mehˍ le, teˇ taw lo. A sheh teˇ hkui teˇ g'aˇ k'oˆ ve, a sheh teˇ hkui shehˆ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve ceˇ mehˍ le. Premium Outlet ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ mawˇ ca bvuhˬ a law k'o hk'e haˉ ca tehˆ nyi lo mehˍ le. Yaˇ yehˉ ehˉ mawˇ hawˉ kuiˬ. Hk'e te leh oˇ mawˇ leh ka htuˇ seˍ mehˆ g'awˬ ve a hk'aw hawˉ kaꞈ le, teˇ g'aˇ tehˆ g'a ve teˇ hkui k'awˇ g'aˇ ceˇ le. Yawˇ ve yehˬ k'a, yehˬ yaˇ k'a yaˇ caˉ daꞈ ve kaꞈ teˇ pawˆ hk'a peuˬ k'awꞈ tehˆ ve k'awˇ g'aˇ k'awꞈ g'a ve ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh บริษัท chi นิ่มซีเสงฟ้าห้าม le. Oˇ ve kaꞈ hk'awꞈ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ceˇ mehˍ. Hk'awꞈ g'aˇ k'awꞈ tehˆ chi awˬ hk'e laꞈ tcuhˍ laˬ hehˉ ve a sheh teˇ hkui tawˆ la taˍ ve shawˉ pawˍ ve caˇ laˇ awˬ hk'aw lo pawˆ loꞈ e tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o shaˍ caˬ hkaˇ bon a, yaꞈ puiˉ mawˬ htawꞈ kaˇ naˍ manˇ maˇ cawˬ ve teˇ moˍ hk'ai te cawˇ le naˍ. Kaˇ naˍ manˇ maˇ cawˬ ve haˉ ca keu aˉ lo mehˍ, shawˉ naꞈ 5 naˍ riˍ hk'awꞈ nawˉ gaˬ laˇ k'o lehˬ, naˍ manˇ awˬ hpfuhˇ k'awꞈ taˆ ve law chi awˬ nyi ma luˬ caꞈ le a ma te, a suhˉ teˇ nyi yaꞈ taˇ yaꞈ nyi k'awꞈ taˆ la ve. A lo, ดีเซล k'o 43 taˆ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Jawꞈ hk'aw ka leh hk'e hk'aw jawꞈ hpehˇ lawˬ lawˬ le. ดีเซล B7 kaꞈ le 43 taˆ ceˇ le, แก๊สโซฮอล์ E85 le 23 taˆ ceˇ, แก๊สโซฮอล์ E20 43 taˆ ceˇ, แก๊สโซฮอล์ 95 le, 95 naˉ le, 43 taˆ ceˇ, แก๊สโซฮอล์ 91, 91 le 43 taˆ le, 91 k'oˆ k'o hk'aˬ hk'e na k'ai le, 91 k'oˆ a le shu ve hkawˇ le. Le, chi shawˉ pawˍ k'o naˍ manˇ awˬ hpfuhˇ k'awꞈ taˆ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi pa taw leh yaꞈ puiˉ naˍ manˇ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ haˆ ca keu aˉ le. 43 taˆ k'oˆ a laˇ k'o kaꞈ maˇ ve mehˍ le, naˍ manˇ chi kaˇ chaw le, laiˉ liˆ keu g'a ve htaꞈ pa taw le. A ve kaˇ g'a leh a teˇ hkui leh ka te paˉ ca g'uiˇ keu cawˇ leh naˍ sheˍ. G'a nyi nyi sheˍ le. Kaˇ naˍ manˇ le k'awꞈ taˆ ve ceˇ le. Maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ haˆ ca keu aˉ mehˍ le, shawˉ k'o k'awꞈ taˆ ve ceˇ le. Hk'e te leh shaˍ caˬ hkaˇ bon daꞈ ve awˬ lawn teˇ lawn k'awꞈ tawˆ la law k'oˆ ma. Gaˬ la tuˬ ve chi teˇ suhˉ le 14 nyi law k'o suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi cawˇ ve naˉ. Yoˬ laˇ. Yoˬ, nawˬ chi mvuhˇ nyi ha pa kaꞈ maˇ suhˍ law mehˍ le. A ma teˇ dawˇ k'ai chehˇ naˍ le. Le chi teˇ suhˉ, suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi le 14 nyi htaˇ le, 8 ha pa 9 gu ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, chi lehˬ le ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo daꞈ ve liꞈ sa taˇ yoˬ le. A htoꞈ ma awˬ lawn le k'o ngaˬ kaꞈ ngaˬ pa ngaˬ e g'a ca suhˍ k'ai leh g'a ca juˇ piˇ hehˉ le. Awˬ lawn k'o chi teˇ suhˉ suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi ve awˬ yanˇ, chaw mawˇ a shaꞈ 66 ve teˇ moˍ leh le awˬ to hk'aw lo a naˍ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ, suhˍ ceuˬ ve chaw teˇ hpaˍ le, yaꞈ k'aw juˇ loꞈ la leh teˇ pawˆ tiˉ naˆ tsuhˇ vaˆ si ca haꞈ la hpehꞈ ve ceˇ. Juˇ kuiˬ awˬ ti naˍ heˍ le awˬ lawn teˇ kaꞈ, Promenada ceˇ. Promenada. A lo awˬ meh kaꞈ Promenada k'oˆ ve mawˇ oˇ ve Big C ดอนจันทน์ awˬ hk'awꞈ nawˉ paiˆ. Mvuhˇ kaꞈ ve laˇ. Oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ sai. Promenada laˇ. Promenada. Promenada ceˇ le. Nada le. A lo yaꞈ piˇ le. Kaˇ laˇ hkawˇ leh ngaˬ laˇ awˬ hkawˇ teˇ yaw leh le. Peuˬ aˉ leh le k'ai jaˇ ve suhˉ ve hko lonˉ le อุทยานหลวงราชพฤกษ์ ceˇ. Suhˉ ve hko lonˉ cawˇ le. Hk'e te leh ศูนย์ประชุม kaꞈ ceˇ. ศูนย์ประชุม coˇ kaꞈ oˇ ve a te-o leh chi hkui coˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ chi teˇ hkui โรงพยาบาลสนาม hpaw ve le. Hk'e kaꞈ coˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ kaꞈ hpaw leh juˇ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Awˬ paˇ le coˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ k'ai jaˇ leh le. Peuˬ aˉ k'o Central Festival ceˇ le. Maˇ vuiˇ maˇ nyiˇ ngaˬ hui chehˇ kuiˬ naˉ le. Central Festival ngaˬ hui chaw meuˇ hk'aw chehˇ ve maˇ vuiˇ ve teˇ hpaˍ law k'o mvuhˇ kaꞈ ca juˇ ve yoˬ le. Chaw mawˇ a shaꞈ 66 hk'oˆ ve บัตรประชาชน kaˇ k'e le. Hk'e te leh a naˍ suhˍ ceuˬ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ le. Hk'e te leh yaˇ miˇ ma yaˇ hu a ve 3 ha pa awˬ hk'oˆ ve teˇ moˍ le ca juˇ e hpehꞈ ve mehˍ le. Awˬ meh caˇ laˇ keu a tuˬ maˇ loˍ ceˇ, บัตรประชาชน yuˬ veu la leh le yaꞈ k'aw juˇ loꞈ la leh ca juˇ la hpehꞈ ve ceˇ. กัมแปงเวีย awˬ hk'aw lo maˇ lo ทะเบียน kaꞈ yaꞈ piˇ ceˇ. A ma te le chi teˇ hkui chaw mawˇ a le hk'e te yaꞈ k'aw juˇ loꞈ la leh naˆ tsuhˇ vaˆ si juˇ tcuh ve le k'oˆ k'o le, chaw mawˇ teˇ hpaˍ chaw กัมแปงเวีย กัมแปงเวีย k'oˆ ve website le, yawˇ hui te maˇ puiˉ le chaw mawˇ chaw le, te maˇ puiˉ le hk'e k'o, yawˇ hui awˬ pon shaˉ chi ve naˉ hpehꞈ haˍ ve naˉ le. Chi htaꞈ pa taw, yaˇ teˇ hpaˍ le awˬ pa awˬ e htaꞈ suhˍ leh ca juˇ e ve law k'o, nawˬ hui kaꞈ le teˇ g'oꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Yaˇ teˇ hpaˍ naˉ le, chi teˇ ha pa 8 ha pa chaw le awˬ e htaꞈ taˍ uiˍ ve ha pa hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'oˆ lo kaꞈ le, yaˇ teˇ hpaˍ le awˬ e awˬ pa htaꞈ shiˍ k'ai leh ca juˇ ve law k'o, yaˇ kaꞈ le laꞈ shawnˍ piˇ laˇ law mehˍ le. Chi kaꞈ daꞈ ve liꞈ sa taˇ naˉ le ngaˬ hui Ciˇ maˬ awˬ hk'aw chehˇ a ve Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ ca juˇ e hpehꞈ ve yoˬ le. Daꞈ ve sa taˇ teˇ maˬ yoˬ le. Juˇ faˍ ve chi awˬ hk'e daꞈ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o chi teˇ hkui hk'aˬ hk'e le saꞈ ca hkaˉ bon a. Chi teˇ hkui chaw naˬ chaw suh ve maˇ jaˇ le. Hk'e te leh maˇ awˬ ve chi, maˇ awˬ ve chi a ma teˇ moˍ ciˇ le suh ve a. Chi teˇ hkui maˇ awˬ ve awˬ hk'e, a lo chaw mawˇ ceh tiˉ maˇ heˆ law ngaˬ nyi a ve. Chaw mawˇ tiˉ maˇ heˆ. A naˬ g'a leh yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ kaꞈ suh ve kaꞈ mawˬ mehˍ le. Hk'e k'o yaˇ nehˬ kaꞈ suh la ve naˉ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, peuˬ laˇ teˇ nyi haˉ ngaˬ huiˉ ma k'oˆ daꞈ ve le saꞈ ca hkaˉ bon a, g'aˇ u awˬ hpfuhˇ taˆ ve k'oˆ ve le. Taˇ-oˬ laˇ nawˬ hui geh awˬ kaꞈ g'aˇ u awˬ hpfuhˇ taˆ ve mehˍ le. Ngaˬ suhˆ teˇ haˉ htaˇ ngaˬ teˇ hpehˇ vuiˬ laˇ ve le, เบอร์สาม le. Chi hiˉ le, maˇ k'oˆ le awˬ leuˉ le, a saꞈ ca hkaˉ bon maˇ heˆ heˆ k'oˆ k'ai laˇ le. Oˇ ve le maˇ uiˍ law le, oˇ ve ceh tiˉ kaꞈ 120 gaˬ law mehˍ le. Le chi hiˉ ve le, oˇ ve le 120 gaˬ law le. Hk'e te leh เบอร์ศูนย์ law k'o a laˬ hk'e 150 kaꞈ gaˬ la yoˬ ceˇ. Chi htaꞈ pa taw le chi teˇ hkui ngaˬ hui กรมการค้าภายใน hpawˇ naˉ le, a miˆ chaˆ gaˬ la-oˬ mehˍ. Chi teˇ hkui g'aˇ u awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve chi le laiˉ g'aˇ g'aˇ u yuˬ hpfuhˆ a ve law ceˇ. Maˇ tawˆ maˇ yuˬ hawˇ ve naˉ le, a teˇ hkui g'aˇ u maˇ cawˬ k'o awˬ hpfuhˇ daꞈ la k'o a yehˇ hawˇ a dawˇ ve naˉ. Chaw teˇ hpaˍ hpaˍ chi kaꞈ le taˇ kaꞈ te ve awˬ hk'aw lo shu awˬ pon hk'a dehꞈ maˇ dawˇ nyi naˉ le. Maˇ awˬ ve a shu yawˇ ve g'uˇ piˍ leh mawꞈ k'aw awˬ pon a ciˉ dawˇ maˇ jaˇ ve naˉ. Chi teˇ moˍ kaꞈ cawˬ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw chi teˇ hkui กรมการค้าภายใน hpawˇ le, a miˆ chaˆ gaˬ laˇ-oˬ mehˍ. G'aˇ u faˇ leh maˇ hawˇ leh awˬ hpfuhˇ chi ma ma taˆ leh hawˇ ve chi hk'e te ve law k'o, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ le, มาตรา 29 le พรบ ว่าด้วยราคาสินค้าและบริการ awˬ hk'aw lo le, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve lehˬ, htawnˍ hk'aw hk'aˬ nyiˇ hk'awꞈ haw ve naˉ saꞈ ca hkaˉ bon a. Htawnˍ hk'aw suhˍ hk'awꞈ ceh haw piˇ ceˇ mehˍ le. Oˬ, suhˍ hk'awꞈ ceh laˇ. Htawnˍ hk'aw suhˍ hk'awꞈ leh awˬ hk'e hpu kaꞈ teˇ shehˉ awˇ meunˍ le, maˇ heˆ law k'o awˬ hk'e htawnˍ kaꞈ haw leh meuˉ kaꞈ meuˉ ve ceˇ, te jaˇ leuˉ ve teˇ moˍ naˉ le. Hk'e k'o shaˍ tiꞈ te mehˍ le, mawˇ hawˇ caˇ ve kaꞈ, awˬ mehꞈ caˇ ve kaꞈ le ngaˬ dawˇ ve chehˇ g'a lawꞈ e cawˇ lawꞈ kuiˬ lawꞈ e caˇ k'o daꞈ le. Awˬ mehꞈ caˇ poˬ caˇ leuˉ leh hawˉ hk'aˇ hawˉ leuˉ kaꞈ le, paˍ haˉ cawˬ ve yoˬ le. Laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ maˇ hpehꞈ kaꞈ, ngaˬ dawˇ ve shu diˇ shu hkui ve kaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ k'oˆ ma le, saꞈ ca hkaˉ bon le. Chi teˇ hkui awˬ hk'e g'aˇ u kaꞈ maˇ cawˬ k'oˆ leh awˬ hk'e laiˉ kaꞈ law k'o hk'e te chehˇ ve le. Chi ve awˬ hk'e yawˇ hui awˬ hpfuhˇ a ciˉ k'awꞈ hk'aˆ piˇ dawˇ leh teh ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ g'aˇ u chi kaꞈ laiˉ nyi teh law k'o maˇ daꞈ ve mehˍ le. Laiˉ nyi law k'o maˇ heˆ, yaꞈ hk'aˇ shu teh kuiˬ cawˬ paˍ บริษัท lonˉ hk'e k'o le gawˬ kuiˬ awˬ ti cawˬ le, yawˇ hui g'aˇ u teh kuiˬ le. Oˇ hk'e ve a kaꞈ k'oˆ chehˇ ve naˉ le. Oˇ ve chi teˇ hkui ve awˬ hk'e ngaˬ hui ciˉ ciˉ cawˇ cawˇ ve k'oˆ chehˇ บริษัท lonˉ teˇ hpaˍ k'oˆ chehˇ ve, yawˇ hui โกดัง cawˬ ve le gawˬ ve hk'e ve, mawˬ chaweh teh g'a naˉ oˇ hk'e kuiˬ teh leh awˬ hk'e yawˇ hui awˬ hpfuhˇ taˆ ve. Hk'e k'o chi ve awˬ hk'e รัฐบาล shuˉ yaꞈ hpawˇ kanˉ te paˍ yawˇ hui, yawˇ hui g'a chaꞈ nyi g'a caꞈ nyi leh chaꞈ nyi cawˇ ve naˉ. Hk'e te leh a miˇ kaꞈ chaˆ gaˬ laˇ-oˬ le, a yiˇ yuˬ a k'oˆ leh le, meuˉ ve awˬ hpfuhˇ kaꞈ jaˇ mehˍ le, teˇ shehˉ awˇ meunˍ te leh htawnˍ hk'aw kaꞈ suhˍ hk'awꞈ haw piˇ ve ceˇ, saꞈ ca hkaˉ bon k'oˆ leh le, suhˍ hk'awꞈ ceˇ mehˍ le, i jaˇ le. I jaˇ laˇ. Tuꞈ hkanˍ dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ kaꞈ chi hk'e k'awꞈ te chaw teˇ hpaˍ le. Oˇ hk'e taˇ te daꞈ ceˇ mehˍ le, a shu kaꞈ tuꞈ ve le. Hpu ca haˍ le saꞈ ca hkaˉ bon a. Nawˬ kaꞈ ca haˍ laˇ chi beuꞈ. A lo chi nyi tcuhˉ ca haˍ jaˇ. Hpu ca haˍ jaˇ le. Chi htaꞈ pa taw le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo ga daꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ le. Hk'e te leh, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ kaꞈ le ngaˬ hui liꞈ sa taˇ hpawˇ nyi ve law k'o kaꞈ le ภัยธรรมชาติ k'oˆ ve awˬ ceuˬ kaꞈ le, ngaˬ hui chaw yaˇ geh awˬ loꞈ la chehˇ ve law le hk'e k'o, ngaˬ hui haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo ga daꞈ k'ai cawˇ ve yoˬ le. Teˇ pawˆ lehˬ shiˍ piˇ kaˇ piˇ daꞈ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yoˬ laˇ. Jingle kaꞈ ngaˬ te laˇ ve yoˬ le. Teˇ hk'aˇ g'a loꞈ e cawˇ leh naˍ. Shiˍ piˇ kaˇ piˇ daꞈ ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui Laˇ huˍ po laˇ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo Laˇ huˍ po Laˇ huˍ k'oˆ ve le โครงการ naˉ le. อัปเดตโครงการ te la le ngaˬ chi teˇ hk'aˇ bawˬ ve, a shaꞈ caˉ ve haꞈ pehnˇ ve hk'aw haꞈ ve Laˇ huˍ po Laˇ huˍ awˬ meuˇ awˬ meuˇ taˇ laˇ chehˇ sheˍ ve htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ-oˆ mehˍ. Nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ law sheˍ mehˍ ceˇ mehˍ le. Chi awˬ hk'e ngaˬ bvuhꞈ a ve le chaw ngaˬ hui ve oˇ ve awˬ hk'aw lo hk'e k'o hk'e, hiˉ nyi te leh 11 nyi ve awˬ kaˬ lo, ha pa suhˉ hiˉ nyi te leh 11 nyi ve awˬ kaˬ lo hpu k'awꞈ taˇ laˇ ve awˬ meh a ciˉ g'aw maˍ laˇ gaˇ leh le. Laiˉ g'aˇ awˬ meh maˇ keu a law ngaˬ hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ tuˬ maˇ shiˍ le. Awˬ meh maˇ keu laˇ pa taw yaꞈ hk'aˇ, chaw kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ ha keu a laˇ ve yoˬ le. Nyi nyi le ngaˬ ve awˬ meh maˇ cawˬ law k'o k'oˆ a k'o, yaꞈ hk'aˇ maˇ tawˆ gaˇ awˬ teꞈ chehˇ mehˆ naˉ. A ma te le k'oˆ k'o hk'e, ngaˬ hui teˇ hpaˍ k'o hk'e, yawˇ awˬ meh maˇ tawˆ gaˇ ve pa taw leh maˇ shoˍ laˇ ve cawˬ le saˍ liˆ. Hk'e k'o hk'e, hpu oˇ laˇ leh awˬ hk'e saˍ liˆ maˇ shoˍ laˇ law k'o ngaˬ kaꞈ, chaw teˇ hk'aˇ a shuˍ teˇ g'aˇ te laˇ naˍ maˇ shiˍ hk'e te leh, aˬ miˉ aˉ htaˇ teˇ g'aˇ naꞈ uˉ kaꞈ te daꞈ oˇ ve le. Oˇ ve awˬ hk'e awˬ meh maˇ mawˬ k'oˆ ve, naˍ hk'aˇ cawˬ ve maˇ naˍ hk'aˇ cawˬ k'oˆ ve oˇ ve maˇ gaˬ la mawˬ le maˇ mawˬ heˆ mehˍ le. Oˇ ve hk'e k'o hiˉ nyi htaˇ, teˇ g'aˇ taˇ loꞈ la ve le. Awˬ lawn teˇ g'aˇ chi awˬ hk'e นานูคำแสน k'oˆ ve le. Yawˇ hk'e 500 baꞈ taˇ loꞈ la ve. Hk'e te leh awˬ hk'e ณัฐวดี จะโต๊ะ kaꞈ 300 baꞈ taˇ loꞈ la taˍ ve yoˬ le. Hk'e te leh awˬ hk'e 440 kaꞈ teˇ g'aˇ loꞈ la ve k'oˆ ve, oˇ ve kaꞈ a shu naˍ maˇ shiˍ le. Hk'e k'o awˬ hk'e 200 baꞈ chi awˬ hk'e k'awˇ nyi htaˇ le 200 baꞈ. Hk'e te leh awˬ hk'e ทิพยา จะตู le dawˇ leh ve kaꞈ 150 baꞈ taˇ laˇ ve mehˍ le awˬ bon jaˇ le aˬ miˉ aˉ htaˇ. Hk'e k'o awˬ hk'e aˬ miˉ aˉ htaˇ yawˇ awˬ hk'e le ที่บัญชี ceˇ shuˍ a k'oˆ leh hk'e yawˇ kaꞈ 100 taˇ laˇ k'oˆ leh 100 k'awꞈ taˇ laˇ k'oˆ leh, yawˇ nyi ma kaꞈ 100 k'awꞈ pawˇ laˇ ve ceˇ hk'e te leh, 200 baꞈ taˇ laˇ ve chi awˬ meh maˇ k'awꞈ nawˇ k'oˆ ve ngaˬ. Hk'e te leh hk'e awˬ meh maˇ shiˍ ve te laˇ mehˍ le. Hk'e k'o พลวัต จะอือ kaꞈ 500 baꞈ le chi awˬ hk'e aˬ miˉ aˉ htaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi awˬ hk'e nyiˇ g'aˇ k'awꞈ taˇ laˇ sheˍ law le. Yaꞈ nyi awˬ hk'e Aˉ hpaˍ Laˇ huˍ ceˇ mehˍ le. 500 baꞈ taˇ laˇ ve le. Aˉ hpaˍ Laˇ huˍ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh awˬ hk'e Na shawˉ caꞈ nuˇ le. Na shawˉ caꞈ nuˇ chi awˬ hk'e 1100 baꞈ taˇ laˇ ve yawˇ k'oˆ leh awˬ hk'e 100 baꞈ awˬ hk'e nawˬ nyiˇ g'aˇ iˉ kaˆ tcuhˉ ca vuiˬ dawˬ a mehˍ k'oˆ laˇ ve le awˬ bon jaˇ le. Kanˉ te huiˬ jaˇ le iˉ kaˆ tcuhˉ ca vuiˬ dawˬ k'oˆ laˇ ve. Chi hk'e k'oˆ laˇ ve kaꞈ laiˉ g'aˇ gaˬ mehˍ le. Hk'e kaꞈ ngaˬ nyiˇ g'aˇ kaꞈ ha lehˬ ve yoˬ awˬ bon ve yoˬ le. Ngaˬ nyiˇ awˬ hk'e aˉ hk'aw chehˇ leh iˉ kaˆ gawˬ leh ve cawˬ sheˍ mehˍ le. Ngaˬ nyiˇ g'aˇ le iˉ kaˆ gawˬ leh kaꞈ maˇ g'a dawˬ laˇ. Awˬ teˇ pawˆ ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ a ciˉ g'a k'oˆ piˇ cawˬ hehˉ le. Awˬ bon jaˇ chi teˇ pawˆ awˬ hk'e ngaˬ hui Laˇ huˍ po Laˇ huˍ te a pa taw leh awˬ hk'e ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ pon k'aw lawˉ te a shaˍ le. Hk'e k'o chi hk'a peu-eˬ ve ngaˬ caˇ laˇ k'awꞈ pawˆ a nyi leh, a sheh pawˆ a nyi ve awˬ hk'aw lo le, hiˉ nyi te leh 11 nyi ve awˬ hk'aw lo 3890 baꞈ k'awꞈ gaˬ la law. Hk'e k'o hkawꞈ nyi suhˍ nyi htaˇ kaꞈ leh g'uˇ suhˍ ve le a suhˉ awˉ lawˉ teˇ pawˆ a maˇ shawˍ ve mehˍ le. Hk'a peu-eˬ pawˆ law k'o 14990 gaˬ law le. Hk'e k'o hk'e yaꞈ nyi kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ k'awꞈ la leh kaꞈ mawˇ kaꞈ maˇ g'a hteˆ sheˍ awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Chi nyi chi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kanˉ hkeuꞈ jaˇ. Yawˇ kaꞈ kanˉ hkeuꞈ jaˇ le a ma te le k'o shawˆ kaꞈ g'aˇ jehˇ nyi ve a hk'e yawˇ kanˉ maˇ ca te leh awˬ hk'e awˬ baˉ g'a te pa taw, chi te leh awˬ hk'e jehˬ daꞈ chehˇ ve hk'e k'o awˬ hk'e shawˉ mawˇ hteˆ leh le, shawˉ mawˇ hteˆ leh taˇ law k'o, shawˉ feu laˇ yuˬ tehꞈ dawˇ chehˇ ve yoˬ le. Hk'e te leh awˬ hk'e maˇ taˇ law k'o ngaˇ nyi shiˉ peuˬ ngaˇ nyi htaˇ le, oˇ hk'e htaˇ g'a feu laˇ naˍ le. Hk'e k'o lawˬ loꞈ la ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ le caˇ laˇ cawˬ ve naˉ le. Hk'e k'o awˬ meuˇ awˬ meuˇ shuˍ laˇ k'ai tuˬ yoˬ le. Aˬ miˉ htaˇ oˇ ve ngaˬ liꞈ bvuhꞈ laˇ ve oˇ ve awˬ hawˉ lo le, awˬ bon te leh awˬ hk'e oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ meh ciˉ bvuhꞈ keu laˇ le. Awˬ meh bvuhꞈ keu leh awˬ hk'e nawˬ ve chehˇ kuiˬ awˬ ti leh awˬ hk'e เบอร์โทรศัพท์ เบอร์โทรศัพท์ maˇ cawˬ law k'o kaꞈ ngaˬ hui shuˍ laˬ maˇ gaˬ le. Hk'e k'o nyiˇ maˬ teˇ maˬ เบอร์โทรศัพท์ ceh k'awꞈ te keu a laˇ law k'o kaꞈ ngaˬ hui kaꞈ k'awꞈ hto k'awꞈ la kaꞈ maˇ g'a le. A ma te le k'oˆ k'o awˬ yanˇ maˇ cawˬ le chi ma ma le chaw maˇ jaˇ leh. Hk'e laiˉ g'aˇ k'o เบอร์โทรศัพท์ ceh keu a laˇ law k'oˆ hk'e law k'o ngaˬ kaꞈ caˉ daꞈ k'awꞈ la maˇ g'a mehˍ le. Chi pa taw leh awˬ hk'e chehˇ kuiˬ awˬ ti nawˬ maˇ bvuhꞈ puiˉ law k'o awˬ paˇ awˬ chehˇ ve, nawˬ hui awˬ paˇ awˬ hkui chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ bvuhꞈ keu tcuh le. Hk'e k'o hk'e awˬ paˇ awˬ hkui chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo a ciˉ gaˬ piˇ sheˍ le. A ma te le k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo meuꞈ jehˇ kaˆ jehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon le. Hk'e k'o yawˇ hui a ciˉ gaˬ piˇ haꞈ k'aˉ jaˇ le. Hk'e k'o teˇ hpaˍ law k'o teˇ k'o laiˉ g'aˇ k'oˆ laˇ-oˬ le, saˍ laꞈ-oˬ, ngaˬ oˇ ve g'a te piˇ-oˬ mehˍ le. Teˇ nyiˇ g'aˇ k'oˆ leh hk'e k'oˆ laˇ ve hk'e k'o hk'e oˇ ve k'oˆ laˇ-oˬ teˇ moˍ law k'o hk'e taˇ maˇ k'awꞈ bvuhꞈ keu laˇ kaꞈ teꞈ chehˇ maˇ heˆ le. Yaꞈ hk'aˇ oˇ ve maˇ g'a bvuhꞈ sheˍ ve teˇ hpaˍ law k'o, aˬ miˉ aˉ htaˇ teˇ pawˆ ngaˬ liꞈ mehˆ tawˆ la ve haiˉ laˇ-oˬ yaˇ awˬ hk'aw lo le. Oˇ ve awˬ hk'aw lo te keu a laˇ ve awˬ hawˉ lo bvuhꞈ a laˇ mehˍ le. Oˇ ve awˬ hawˉ lo maˇ heˆ law k'o laiˉ kaꞈ laiˉ ti, aˬ ma te le k'o teˇ nyi teˇ nyi ca bvuhꞈ keu laˇ ngaˬ ca g'aꞈ nyi oˉ k'oˍ kaꞈ pawˆ na yoˬ le. Yaꞈ nyi hk'e k'o เพจ hpawˇ chi awˬ hk'e teˇ nyi ve chaw Ngaˬ nyi nyi ve awˬ comment teˇ g'aˇ nyi k'o, awˬ hiˉ awˬ muiˬ g'aˇ hk'e cawˬ ve pa taw leh ca g'aꞈ te maˇ peuˬ law hk'e k'o, aˬ miˉ aˉ htaˇ post te a laˇ ve le. Ngaˬ liꞈ bvuhꞈ keu a laˇ ve hk'e k'oˆ a leh naˍ ve teˇ peuˬ nyi nyi. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ YouTube hpawˇ kaꞈ awˬ ha teˇ chi g'aˇ loꞈ la lawˬ le, awˬ bon jaˇ le, awˬ g'aˇ g'a jaˇ le. Oˇ ve aˬ miˉ aˉ htaˇ ve, oˇ ve awˬ hawˉ paˇ awˬ le, haiˉ Laˇ huˍ yaˇ te ve aˬ miˉ aˉ htaˇ le, chi ve awˬ hawˉ lo bvuhꞈ keu a laˇ k'oˆ ve, oˇ ve teˇ maˬ bvuhꞈ keu a laˇ mehˍ le, awˬ bon te leh le. Hk'e k'o hk'e, yaꞈ puiˉ teˇ pawˆ lehˬ le, โทรศัพท์ maˇ laˆ sheˍ htaˇ le, comment ceˇ g'aw nyi shaˍ mehˍ le. Yaꞈ puiˉ ha lehˬ jaˇ. Ca hk'a bon na hk'a bon ha lehˬ jaˇ maˇ te le k'o, awˬ ha hpaˆ loꞈ la law YouTube hpawˇ teˇ kaꞈ le hk'e k'o hk'e, Facebook page Haiˉ Laˇ huˍ yaˇ hpawˇ teˇ hinˉ suhˍ ha g'aˇ hpaˆ loꞈ la law le. Maˇ jaˇ law le. Yaꞈ puiˉ awˬ hk'e daꞈ ve awˬ haˉ hpehꞈ ve le, shawˉ k'o awˬ e awˬ nyi hpehꞈ leh, yaꞈ hk'aˇ viˉ teˇ hpaˍ teˇ ceuˬ k'awꞈ k'oˆ a shaˍ ceh, yaꞈ nyi leh shawˉ ceh awˬ e awˬ nyi maˇ heˆ mehˍ le. Shawˉ ceh maˇ heˆ, teˇ nyi le le daꞈ ve awˬ nyi hpehꞈ pa taw leh hk'e ngaˬ hui awˬ e htaꞈ k'ai leh taˍ uiˍ piˇ. Awˬ hk'e le, aˬ moˍ peuˬ htaˇ k'awꞈ chi comment g'aw piˇ heˆ le. Awˬ hk'e le. Hk'e k'o hk'e, a sheh g'awˇ maˇ g'aw le. ดวงเนตร k'oˆ leh hk'e kaˇ daꞈ jaˇ mehˍ, saˍ laꞈ ma oˬ ce le. มิวสินไทย k'oˆ leh ได้ยินครับ ce, นาโบลอกอ k'oˆ leh นาโบสันทัด ce mehˍ le. สมชัย จะกู่ k'oˆ leh meh aˉ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ ce mehˍ le. Hk'e k'o hk'e Prochant kaꞈ hk'e te laˇ lawˬ le, awˬ g'aˇ piˇ jaˇ mehˍ le. Awˬ bon jaˇ naˍ baꞈ teˇ te laˇ ve le. คิมกี้ 64 k'oˆ leh hk'e สวัสดีครับ ce le. Caꞈ chi Laˇ huˍ k'oˆ leh laꞈ sheh awˬ ha htaꞈ laˇ lawˬ, naˇ vaꞈ kaꞈ kaꞈ tuˉ awˬ fuiˍ laˇ lawˬ le. Ngaˬ e kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ nyi leh awˬ g'aˇ peꞈ laˇ ve yoˬ ce mehˍ le. Awˬ bon jaˇ le. จีดี aˬ ma k'oˆ a maˇ suhˍ le, yawˇ kaꞈ ธิดารักษ์ สวัสดีค่ะ ce mehˍ le, ธิดารักษ์. Ehˉ caweh caꞈ paˍ kaꞈ kaꞈ tuˉ awˬ ha fuiˍ laˇ lawˬ le. เชียงรายวันนี้มีฝนตกทั้งวัน ce le, chi heh kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ ve ce le. ปิยนุช a yinˍ vu viˇ le, teˇ moˍ k'o kaꞈ tuˉ awˬ ha fuiˍ taˆ laˇ lawˬ. Techno, Techno le, teˇ awˇ maˬ ngaˇ maˬ fuiˍ laˇ lawˬ. คิมกี้ คิมกี้ ดูแลโคโรนาและมีสุขภาพดี Awˬ bon jaˇ mehˍ le. คุณสองคนอาศัยอยู่ที่ไหน คิมกี้ 64 kaˇ laˇ leh naˍ suhˍ le, yawˇ ngaˬ dawˇ k'o Google naꞈ te leh te laˇ ve le. คิมกี้ 64 le, ngaˬ hui awˬ hk'e ciˇ mehˍ chehˇ ve le, live in เชียงใหม่. Demo le, Demo k'oˆ leh hk'e เชียงใหม่ฝนตกไหม Ceˇ cehˇ laˬ mawˬ le, ceˇ cehˇ laˬ mawˬ le. Hk'e k'o hk'e, วันนี้มีฝนตกไม่ไอไม่หยุดเลย ce le. อ้อมใจ Channel kaꞈ kaꞈ tuˉ awˬ ha fuiˍ taˆ laˇ lawˬ, awˬ bon jaˇ le. Hk'e le hk'e k'o page Facebook Haiˉ Laˇ huˍ yaˇ hpawˇ k'awꞈ k'awꞈ la shaˍ le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ le, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ, tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htuˉ te ve teˇ moˍ law k'o le, choˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ hk'aw mehˉ laˇ ve maˇ g'a mehˍ oˇ page Haiˉ Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ hk'aˇ lo ca bvuhꞈ keu a laˇ le. Awˬ lawn k'o choˬ kaꞈ chi ngaˬ k'awꞈ g'aꞈ nyi nyi maˇ g'a-o le, maˇ jaˇ le le, teˇ nyi pun teˇ nyi kaꞈ le. Yaꞈ puiˉ haˉ tawˇ chehˇ ve, tawˇ yaw chehˇ ve awˬ hk'aw lo taˇ bvuhꞈ keu a laˇ mehˍ le. A ma te le k'o, awˬ hiˉ awˬ hiˉ maˍ cawˬ ve le, hk'aw mehˉ loꞈ la. Oˇ ve k'o g'a nyi oˉ k'oˍ naˍ ve k'oˆ a sheh ngaˬ kaꞈ. Hk'e k'o, oˇ page Haiˉ Laˇ huˍ yaˇ Messenger hpawˇ bvuhꞈ keu a laˇ le, teˇ g'aˇ le le htaꞈ k'awꞈ nawˬ laˇ ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ. Aˬ miˉ htaˇ ngaˬ oˇ ve post te ve k'oˆ ve, oˇ ve hawˉ lo keu a piˇ le. Awˬ hk'e le hk'e k'o, Caˉ sehˉ nawˬ meh ve teˇ g'aˇ kaꞈ teˇ nyi le le awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve ceˇ le, พิชยา kaꞈ le awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve ceˇ, teˇ haˉ le le kaꞈ nyi chehˇ ve ceˇ. Aˬ hkaˍ leh kaꞈ le สวัสดีครับ ceˇ le. Niˇ laˇ niˇ laˇ k'oˆ leh kaˇ daꞈ jaˇ mehˍ ceˇ. Laˇ huˍ paˍ ehˉ k'oˆ leh na chehˇ awˬ mehˍ, มาเลเซีย hpawˇ kaꞈ saˍ laꞈ ma-oˬ ceˇ, มาเลเซีย hpawˇ k'oˆ ve heˉ le. วิลาวัน caꞈ kaꞈ k'oˆ leh saˍ laꞈ ma-oˬ, teˇ haˉ le le na leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ mehˍ. G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Huˉ taw, huˉ taw kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ ve yoˬ ceˇ le, huˉ taw hpawˇ kaꞈ le. Huˉ taw, huˉ taw le. Mvuhˇ ciˇ tuˬ hpawˇ kaꞈ na chehˇ awˬ mehˍ, hto maˍ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ le. Awˬ e teˇ g'aˇ le le chehˇ sha cawˬ sha piˇ ceˇ le. Awˬ viˉ ma na miˇ caꞈ mvuhˇ k'oˆ leh, iˉ hkaˇ ชัยชาตรี k'oˆ leh le mehˍ hawˬ shawˉ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ mehˍ. Miˬ daꞈ sehˉ k'oˆ leh chehˇ sha cawˬ sha piˇ mehˍ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Na heh caꞈ uiˍ k'oˆ leh yaꞈ puiˉ nyi sha jaˇ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ le. A g'aˇ g'uiˉ lehˬ k'oˆ leh ha lehˬ jaˇ mehˍ, saˍ laꞈ teˇ ca awˬ bon g'a jaˇ ce le. Awˬ viˉ awˬ nyi Aˬ hkaˍ yaˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve kaꞈ guiˇ law hui maˇ de le. คริสตา ศรีบุญเรือง mehˆ cawˇ hpawˇ kaꞈ teˇ haˉ le le na chehˇ ve ceˇ. พี่สมัย สุนันทะ kaꞈ le, สวัสดีค่ะ ce, สวัสดีค่ะ le. กัญญาพัก k'oˆ leh le, ขอรับด้วยคนยากจนด้วยค่ะ ce. Oˇ yaꞈ sheh htaˇ saꞈ caˬ hkaˇ bon k'oˆ k'ai peuˬ ve hk'aˇ suh le hpehꞈ haiˉ Laˇ huˍ yaˇ hpawˇ chehˇ kuiˬ awˬ ti เบอร์โทรศัพท์ teˇ hpaˍ bvuhꞈ keu aˉ laˇ le. Yaꞈ puiˉ na hkaˇ bon daꞈ jaˇ ce, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Le, suhˉ pawˍ awˬ e awˬ nyi hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le, awˬ e teˇ g'aˇ le le ha lehˬ dawˇ sha piˇ ceˇ. Chehˇ sha piˇ mehˍ saˍ laꞈ teˇ caˇ-oˬ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ceˇ. Teˇ haˉ le le na chehˇ ve ceˇ, teˇ teˇ feu laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. เขาเรียกว่า กอผมว่าความรัก ceˇ, FC ครับอาจารย์ ceˇ, ขอบคุณค่ะ le. อำเภอปางมะผ้า meh haw shawˉ hpawˇ kaꞈ na chehˇ ve ceˇ. Miˉ pa hoꞈ chaw kaꞈ na chehˇ ve ceˇ. Daꞈ jaˇ nyi sha jaˇ saˍ laꞈ ma nawˬ hui teˇ caˇ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ le awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve. Awˬ bon uiˍ jaˇ daꞈ ve liꞈ sha taˇ awˬ lawn hto laˇ ve ฤดีสิงห์เจริญวานิช le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Daˍviˆ, awˬ viˉ paˍ saˍ laꞈ Daˍviˆ caˍ mvuh le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ saˍ laꞈ ma-oˬ ceˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. ช่างวิทูล k'oˆ leh, ขอฟังเพลงลาหูหน่อยครับ ceˇ, liꞈ hkawˇ maˇ hpaw le. Naˉ uˉ te daꞈ ve รายการ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le. Saˍ laꞈ ma-oˬ, ลงทะเบียนเด็กอุดหนุนเด็กไปตั้งนานแล้วยังไม่ได้ต้องทำยังไงคะ ceˇ. Yaˇ ehˉ aꞈ ga ve โครงการ chi awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน ve law k'o, nawˬ hui chehˇ taˍ ve เทศบาล maˇ k'oˆ le, อบต. awˬ hk'aw lo g'a ca caˇ daꞈ e ve mehˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, laiˉ g'aˇ liꞈ bvuhꞈ feu laˇ ve kaꞈ tuˉ awˬ ha feu laˇ kaꞈ maˇ jaˇ le, teˇ teˇ feu laˇ kaꞈ maˇ jaˇ saˍ caˬ hkaˇ bon. Daꞈ-oˬ, daꞈ di k'oˆ leh le, ได้รับของแล้ว ขอบคุณมาก เป็นลาหู แต่เขียนภาษาลาหูไม่เป็นค่ะ ceˇ, mawˇ feu laˇ ve g'a awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ mehˍ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ g'a ga taˇ laˇ ve teˇ g'aˇ le le le. Beˍtaˍniˆ hk'aˇ awˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ mehˍ ceˇ le, yaꞈ puiˉ le awˬ bon uiˍ jaˇ le hto feu laˇ ve. Piˇ chawˇ mvuhˇmiˬ awˬ kaꞈ chehˇ a leh Laˇ huˍ hkawˇ na chehˇ ve ceˇ le. Eˬ le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Mehˬ haw shawˉ hpawˇ iˉ kaˆ maˇ htuꞈ leh ceˇ, iˉ kaˆ htuꞈ maˇ k'oˆ mawˬ heˆ le, mehˬ haw shawˉ hpawˇ le. Paˇ maˍ haˉ hpawˇ kaꞈ na chehˇ ve ceˇ, iˉ kaˆ htuꞈ ve ceˇ le, hto feu laˇ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Awˬ e ve awˬ nyi gaˬ la leh chi beuꞈ k'o ngaˬ awˬ e maˇ cawˬ mehˍ. Awˬ e htaꞈ dawˇ nawˇ jaˇ mehˍ. Awˬ e htaꞈ caˉ daꞈ ve liꞈ hkawˇ htaꞈ hpaw laˇ sheˍ, awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ le, ธงชัย le. Eˬ le, baˬ kaˉ hk'aˇ awˬ kaꞈ na chehˇ ve ceˇ le, teˇ haˉ le le kaꞈ na chehˇ ve ceˇ. Saˍ laꞈ ma-oˬ, ngaˬ mehˆ a e hpawˇ chehˇ ve mehˍ, ngaˬ e meuˇ tuˉ awˬ lo chehˇ a ve htaꞈ awˬ yaˇ paˍ chehˇ sha chehˇ aw, a ciˉ k'oˆ piˇ laˇ sheˍ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Saˍ laꞈ ma-oˬ, ngaˬ mehˆ a e lo chehˇ a ve, ngaˬ e meuˇ tuˉ lo chehˇ a ve maˍ htaˇ, awˬ yaˇ paˍ chehˇ sha chehˇ aw mehˍ, a ciˉ k'oˆ piˇ a, awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ. K'oˆ feu a laˇ-oˬ le. K'oˆ feu piˇ awˬ ve chaw. Saˍ laꞈ ma-oˬ, hpu baˬ nyiˉ baꞈ ve Htaiˇ baꞈ maˇ cawˬ kaꞈ g'a ve le naˍ ceˇ. Chi ve meh le k'oˆ a mawˬ k'oˆ ma le, liꞈ henˇ cawˇ yehˬ awˬ hk'aw lo yaˇ ehˉ awˬ meh cawˬ ve law k'o, g'a tuˬ ve leh le, yaꞈ hk'aˇ hk'a dehꞈ maˇ chaˆ ce heˆ le. Aˬ moˍ liꞈ sa taˇ hk'a dehꞈ chaˆ ce ve g'a laˇ k'o, teˇ pawˆ k'awꞈ nawˬ laˇ le. Awˬ lawn k'o, awˬ yanˇ kaꞈ ciˉ mawˬ a heˆ le, shehˆ chi teˇ nyi htaˇ taˍ g'a k'ai ve ceˇ mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le ha lehˬ dawˇ sha piˇ ceˇ le, saˍ laꞈ caˬ leh ha lehˬ luˉ yaˇ kaꞈ le, k'oˆ feu laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Laiˉ g'aˇ liꞈ bvuhꞈ feu laˇ ve hpaˍ yaˇ chaw kaꞈ na chehˇ ve ceˇ, teˇ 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 feu laˇ ve cawˬ e maˇ heˆ saˍ caˬ hkaˇ bon. Teˇ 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 k'o naˍ baꞈ teˇ yoˬ k'oˆ ve mehˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Bvuhꞈ feu laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Laiˉ g'aˇ le maˇ liꞈ kaꞈ bvuhꞈ feu laˇ ve maˇ na g'a mehˍ le. မင်္ဂလာပါ, မင်္ဂလာပါ le. Mvuhˇ tuˉ hpawˇ kaꞈ na chehˇ ve ceˇ. မင်္ဂလာပါ k'oˆ meh, teˇ shu ciˇ baˬ dehꞈ le. Chi a sawˉ kaꞈ g'aw le, g'aˇ nehˆ te lehꞈ ve ceˇ, laiˉ g'aˇ law k'o a lo mehˍ jaˇ heˆ le. Nyi gaˇ le g'aˇ nehˆ maˇ g'a lehꞈ kaꞈ mawˬ leh, vaꞈ hkui g'awˇ kaꞈ caˉ caˇ ve ceˇ. Hawˇ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ leh haw jaˇ ceˇ le. A ciˉ va lehˬ g'aw laˇ ve le, hk'awꞈ mehˍ lehꞈ le. Hk'e le, ห้วยราชบุตร hpawˇ ve kaꞈ na chehˇ ve ceˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Chi teˇ hkui naˇ ma k'awꞈ hpaw haꞈ yuˬ a yoˬ le, Facebook hpawˇ maˇ k'oˆ, Messenger hpawˇ maˇ k'oˆ le, โทรศัพท์ naˍ baꞈ chi teˇ hkui ngaˬ paˍ mawˬ a ve chi awˬ hk'aw lo te loꞈ la hpehꞈ aw le. Iˉ kaˆ htuꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ k'oˆ maˍ laˇ hpehꞈ aw le. เบอร์โทรศัพท์ naˍ baꞈ mehˆ saˍ caˇ hkawˇ bon nawˬ hto piˇ. 09106999998 chi ve le. Teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ laˇ mehˍ le. 0910699998 chi ve awˬ hk'aw lo te loꞈ la sheˍ le. Hk'e k'o a sheh teˇ hkui ngaˬ hui k'oˆ laˇ ve hk'awꞈ mehˆ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ bvuhꞈ keu a le k'oˆ ve k'o, ngaˬ hui ve Laˇ huˍ aˉ poꞈ veuꞈ a ve le, ngaˬ teˇ ca Laˇ huˍ aˉ poꞈ veuꞈ leh awˬ hk'e, awˬ ha keu a ve, awˬ ha k'oˆ ehˉ te leh awˬ hk'e, โครงการ a shaꞈ caˉ ve haꞈ pehnˇ ve aˉ htaˇ ngaˬ keu ve mehˍ htaˇ keu ve le. Oˇ ve awˬ hawˉ lo keu a laˇ mehˍ le. Oˇ ve hawˉ maˇ heˆ law k'o hk'e awˬ kaˍ nu keu a laˇ law k'o hk'e ca hpfuhˆ nyi ve, oˉ k'oˍ naˍ leh hpiꞈ a hpiꞈ te laˇ ve k'o, a sheh teˇ hkui ngaˬ k'awꞈ la leh oˇ ve teˇ g'aꞈ nyi chehˇ leh, hk'e k'o, oˇ ve hawˉ lo awˬ bon te leh le. Oˇ kaꞈ awˬ hawˉ lo a htoꞈ ma te leh nawˬ lawˬ ve le k'oˆ leh awˬ hk'e le. Awˬ lawn a ciˉ beuꞈ keu a laˇ. Awˬ ha keu g'a k'o shaˍ leuˉ leh daꞈ ve naˉ, awˬ ha maˇ keu g'a k'o law k'o kaꞈ, awˬ lawn a ciˉ k'oˆ keu a laˇ leh awˬ hk'e hk'e te leh awˬ hk'e nawˬ ve awˬ meh le, nawˬ ve บ้านเลขที่ le, hk'e k'o เบอร์โทรศัพท์ teˇ g'uiˬ ciˉ keu a laˇ mehˍ. เบอร์โทรศัพท์ maˇ cawˬ law k'o kaꞈ sho shuˍ maˇ g'a law le. Hk'e k'o, Messenger hpawˇ kaꞈ te loꞈ la hpehꞈ awˬ le, โทรศัพท์ hpu baꞈ maˇ g'a peuˬ tuˬ naˉ le. Te loꞈ la hpehꞈ awˬ le Messenger hpawˇ kaꞈ le, hpaw haꞈ ve mehˍ yaꞈ puiˉ, iˉ kaˆ htuꞈ ve le, pa maˍ haˉ hpawˇ hk'aˬ kaꞈ iˉ kaˆ htuꞈ ve maˇ k'oˆ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ ceˇ haiˇ ceˇ maiˍ hpawˇ chehˇ a ve le. Te loꞈ la leh le hto laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Choˬ paˉ oˇ paˉ awˬ ve awˬ lawn ehˉ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le, kaˇ daꞈ cehˇ daꞈ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Te loꞈ la hpehꞈ ve yoˬ le. Messenger hpawˇ maˇ k'oˆ le, โทรศัพท์ naˍ baꞈ mehˇ chi teˇ hkui ngaˬ paˍ moˍ a ve awˬ hk'aw lo le, te loꞈ la hpehꞈ aw le. Ngaˬ ve โทรศัพท์ chaw laiˉ pawˆ laiˉ pawˆ g'a te ve mehˍ, maˇ heˆ k'o saiˍ mehˇ g'aˇ tuˉ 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 teˇ te la ve ceˇ k'oˆ ma. Le hk'e k'o, Messenger hpawˇ kaꞈ te loꞈ la hpehꞈ aw le. Chi teˇ hkui le awˬ yanˇ piˇ laˇ ve le, awˬ hkeh teˇ g'aˇ te loꞈ la awˬ lawn le. Hello. Ngaˬ ve hkawˇ huˉ a heꞈ le, ngaˬ ve hkawˇ huˉ a heꞈ, naˍ uˉ te htaˇ. Ngaˬ ve hkawˇ huˉ a heꞈ, ngaˬ ve hkawˇ. Ngaˬ ve hkawˇ huˉ a le, naˍ uˉ te loˬ teˇ pawˆ lehˬ. Hello. Kaˇ mehˍ, ngaˬ ve awˬ hkawˇ huˉ a heꞈ nawˬ, ngaˬ ve awˬ hkawˇ. Oˇ ve, chaw mehˆ aiˉ awˬ paˍ k'oˆ awˬ chehˇ k'oˆ ve oˇ ve, ngaˬ hk'aˆ hk'aw chaw teˇ g'aˇ hkui sheh tawˆ baˬ awˬ viˉ awˬ nyi kaꞈ maˇ cawˬ k'oˆ ve haˍ g'awˇ jaˇ k'oˆ ve. Oˇ ve a nawˬ ga piˇ hpehꞈ aw laˇ k'oˆ na laˇ te leh, baˆ maˇ cawˬ k'oˆ yoˬ. Yoˬ laˇ, oˇ ve hpehꞈ htaˇ Laˇ huˍ yaˇ k'oˆ kaꞈ teˇ hk'aˇ ceuˇ caˇ bvuhꞈ keu a laˇ le. Bvuhꞈ miˬ a suhˍ k'oˆ yehˬ ngaˬ ve oˇ ve awˬ ha k'oˆ suhˍ laˇ kaꞈ a g'a k'oˆ ngaˬ mui htuˇ a daꞈ leh, hk'e te miˬ maˇ suhˍ leh k'o tcuhˉ k'o. Hk'e k'o chi ve awˬ hk'aw tawˇ yaw keu a laˇ, chi ve awˬ hk'aw le, Messenger awˬ hk'aw le tawˇ yaw keu a laˇ. Hk'e kaꞈ nawˬ chehˇ kuiˬ awˬ ti g'a piˇ laˇ mehˍ, awˬ ti maˇ piˇ laˇ k'o mawˇ feu laˬ maˇ gaˬ law. Oˇ ve mehˆ ehˉ awˬ paˍ k'oˆ hk'a awˬ k'oˆ yehˬ oˇ ve, moˍ htiˇ saˍ, taˇ bon taˇ taw k'oˆ ve. Yehˬ naˍ baꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ g'a keu laˇ ve mehˆ k'o ngaˬ mawˇ feu laˬ maˇ gaˬ. Yehˬ naˍ baꞈ k'o ngaˬ ve keu laˇ k'o oˇ ve nawˬ, awˬ viˉ ma oˬ, chi hk'e k'oˆ laˇ ve maˇ tawˇ g'a ngaˬ kaꞈ oˇ ve te keu laˇ nawˬ chi nawˬ ve baꞈ htawꞈ leh keu laˇ kaꞈ hpehꞈ aw. Nawˬ chehˇ kuiˬ yehˬ naˍ baꞈ cawˇ a ve law k'o le. Nawˬ ve baꞈ paˍ cha cho tawˍ keu a leh awˬ hk'e nawˬ ve เบอร์โทรศัพท์ awˬ hawˉ bvuhꞈ keu a laˇ. Nawˬ maˇ te puiˉ ve awˬ yanˇ teˇ hpaˍ te a k'oˆ piˇ e laˇ. Oˇ hk'e mehˆ k'o maˇ g'a maˇ shuˍ laˬ gaˬ ve oˇ hk'e mehˆ k'o. Shawˉ te laˇ hk'e k'o yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ te tcuh le. Hpehꞈ aw hpehꞈ aw, awˬ bon jaˇ. Le hpawˇ a ve yoˬ le, teˇ pawˆ k'awꞈ taˇ oˬ mehˍ le. Sheh htaˇ Messenger hpawˇ haꞈ chehˇ leh le, โทรศัพท์ te loꞈ la kaꞈ hpehꞈ le. Messenger te loꞈ la kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ viˉ maˬ naˍ mi suhˉ mui tuˉ awˬ chehˇ a ve laˇ. Hk'e le naˍ le, oˇ paˆ bvuhꞈ a laˇ mawˬ le. Te loꞈ la hpehꞈ ve yoˬ le, chi teˇ hkui lehˬ yuˬ veu laˇ leh le. Chaw paˉ oˇ paˉ awˬ ve awˬ lawn ehˉ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh kaˇ daꞈ cehˇ daꞈ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Te loꞈ la hpehꞈ ve yoˬ le, chi teˇ hkui nawˬ hui htaꞈ awˬ yanˇ hpaw laˇ ve mehˍ le. Naˍ uˉ te gaˇ ve le, dawˇ hk'aˇ lawˬ gaˇ ve maˇ heˆ kaꞈ le, dawˇ hk'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve le. Maˇ heˆ kaꞈ teˇ ceuˬ ceuˬ awˬ lawn na tuˬ cawˬ ve maˇ heˆ kaꞈ awˬ e awˬ nyi gaˬ la awˬ leh awˬ e awˬ nyi ma haꞈ k'oˆ feu piˇ gaˇ ve maˇ k'oˆ le. Te loꞈ la hpehꞈ ve yoˬ le. Saˍ laꞈ ma oˬ, ngaˬ viˉ ma naˍ mi suhˉ meh meuˇ, meh meuˇ tuˬ na awˬ, meh meuˇ tuˉ na awˬ chehˇ ve naˍ mi suhˉ htaꞈ a ciˉ k'oˆ piˇ a, k'oˆ piˇ a. Nawˬ nyi ma, nawˬ viˉ ma teˇ g'aˇ le chehˇ sha chehˇ aw ceˇ. Hello. Kaˇ mehˍ. Ngaˬ hk'aˇ kaꞈ teˇ g'aˇ cawˬ k'oˆ baꞈ maˇ cawˬ ve yawˇ haˍ g'awˇ jaˇ ve. Oˇ teˇ hk'aˇ awˬ te feu a laˇ le. Oˇ ngaˬ k'oˆ laˇ k'o, oˇ ve hpehꞈ haiˉ Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw te feu a laˇ le. Ca kaꞈ hk'aˆ chehˇ k'oˆ ma. Nawˬ e ngaˬ ve a te loꞈ la k'oˆ piˇ, nawˬ e kaꞈ awˬ viˉ ma tawˇ shaꞈ gaˇ ve ceˇ. Ngaˬ piˇ ngaˬ ve a te loꞈ la mehˍ le, ngaˬ piˇ ngaˬ ve a te loꞈ la le e le. Oˇ awˬ bon ka laˇ le, hteˇ yuˬ chehˇ kuiˬ awˬ ti yehˬ naˍ baꞈ le, awˬ nawˬ ve โทรศัพท์ naˍ baꞈ mehˆ keu a laˇ le. Ngaˬ ve hk'aw taˇ te loꞈ la, ngaˬ ve hk'aw taˇ te loꞈ la. Awˬ hk'e le oˇ ve vaꞈ laˇ le, aˬ teˇ hkui ngaˬ hui nyi leh feu laˇ tuˬ yoˬ le. Awˬ hk'e awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ, teˇ g'aˇ k'awꞈ hpaw piˇ a le. Ngaˬ ve message hk'aw taˇ te loꞈ la le. Ngaˬ ve message hk'aw taˇ te loꞈ la mehˍ le, ngaˬ ve beu a kaꞈ taˇ te loꞈ la. Ngaˬ ve a ceh te loꞈ la hpehꞈ ve le. Naˍ hkaˇ bon ve a mehˆ k'o taˇ te loꞈ la le, a ma te le k'o ngaˬ ve awˬ ha htawnˍ chehˇ ve le. YouTube hpawˇ htawnˍ chehˇ leh le yawˇ ve le. Hk'e k'o ngaˬ piˇ kaꞈ le te loꞈ la awˬ lawn le. Le chaw paˉ te loꞈ la k'oˆ ve. Awˬ hk'e le a ma shaˍ piˇ tuˬ cawˬ le naˍ. Hello. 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 Ngaˬ viˉ ma hui chehˇ a ve hk'aˬ hk'e k'ai awˬ laˬ. Chi naˍ naˍ k'oˆ chehˇ ve. Nawˬ viˉ ma a ma meh ve le, hk'aˬ kaꞈ chehˇ a ve oˇ ve ciˉ k'oˆ piˇ a le awˬ meh le. Ngaˬ viˉ ma oˇ, hk'aˬ k'oˆ le, oˇ meuˇ shaˍ naˇ vaiˉ a chehˇ ve. Meuˇ shaˍ naˇ vaiˉ, nawˬ viˉ ma a ma meh le naˍ. Meuˇ shaˍ naˇ kawˇ chehˇ k'o lo ma. Naˇ kawˇ le, meuˇ shaˍ naˇ kawˇ chehˇ ve, nawˬ viˉ ma a ma meh le naˍ. Naˍ teˇ g'aˇ awˬ shaˍ meuˍ eˍ meh ve, teˇ g'aˇ awˬ caˬ heh eˍ, hk'e leh saˍ laꞈ joˬ seˍ kaꞈ teˇ g'aˇ oˇ le shawˉ hui awˬ viˉ awˬ nyi hpehꞈ chehˇ leh naˍ, nawˬ hui awˬ lawn tcuhˉ k'awꞈ kaˇ feu a ngaˬ dawˇ haˍ jaˇ leh k'oˆ piˇ a, โทรศัพท์ maˇ cawˬ ehˉ ngaˬ viˉ ma. Yawˇ oˇ saˍ laꞈ joˬ seˍ geh meh k'o le. Le, g'a kaˇ ve chaw teˇ hpaˍ ciˉ k'oˆ piˇ a le, le meuˇ shaˍ naˇ kawˇ hpawˇ chehˇ ve ce le. Shaˍ meuˍ eˍ, shaˍ meuˍ eˍ le, hk'e te leh a ma heˍ naˉ. Caˬ heh eˍ, caˬ heh eˍ leh teˇ g'aˇ a ma naˉ saˍ laꞈ. Saˍ laꞈ joˬ seˍ, saˍ laꞈ joˬ seˍ le, meuˇ shaˍ naˇ kawˇ hpawˇ chehˇ ve g'a kaˇ law k'o le, a ciˉ awˬ lawn a ciˉ kaˇ feu laˇ ceˇ mehˍ le. Nawˬ nyi ma na faˆ dawˇ haˍ jaˇ ceˇ. Haˍ miˇ eˍ ceˇ. Chi shaˍ caˬ hkaˉ bon e yoˬ le, haˍ miˇ eˍ le. Eˍ le, k'oˆ feu piˇ a le, kaˇ tawˆ yoˬ ve naˉ. Shu tiˉ shaˍ tuˬ cawˬ ve maˇ heˆ law le. Hello. Hello. Hello, naˍ hkaˇ bon ma te chehˇ le. Naˉ uˉ te chehˇ ve le, chi teˇ hkui Laˇ huˍ yaˇ shiˍ piˇ kaˇ piˇ daꞈ chehˇ ve. Ngaˬ hui chaw taˇ tawˆ chehˇ ve, taˇ tawˆ. Htaˇ taw le meh ehˉ hpaw laˇ. Yaꞈ meh ehˉ hpaw chehˇ ve yaꞈ. Eˬ le. Hk'aˬ hk'e le meh ehˉ hpaw mvuhˇ yeˬ laˬ laˇ. Miˇ laˬ chehˇ ve yoˬ, miˇ laˬ chehˇ ve kaꞈ miˇ laˬ jaˇ la ngaˬ hui taˇ tawˆ hk'aw. Iˉ kaˆ tuˉ k'o maˇ htuꞈ laˇ. Iˉ kaˆ tuˉ k'o g'a ve yoˬ maˇ. Hto feu laˇ ve awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Eˬ, a ma awˬ lawn cawˬ heˆ le naˍ. Ngaˬ hui kaꞈ ha oˇ yaˇ yoˬ maˇ. Oˇ ve te a laˇ, oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ liꞈ bvuhꞈ kaˇ laˇ le, oˇ hpehꞈ haiˉ Laˇ huˍ yaˇ hk'aw le, oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ le, chehˇ kuiˬ yehˬ naˍ baꞈ le, yehˬ naˍ baꞈ le, awˬ caˉ daꞈ tuˬ ve โทรศัพท์ naˍ baꞈ le hk'a dehꞈ keu a laˇ le, oˇ hk'e mehˆ k'o laˬ maˇ gaˬ leh le mawˇ le. Eˬ, oˇ hk'e te bvuhꞈ kaˇ laˇ le, bvuhꞈ kaˇ laˇ eˬ. Eˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ hk'e k'o. Awˬ bon uiˍ jaˇ eˬ. Awˬ hk'e le k'awꞈ te loꞈ la hpehꞈ heˆ ve yoˬ le, hpaw a leh haꞈ chehˇ heˆ ve mehˍ le. Hk'aˬ paˆ te loꞈ la kaꞈ hpehꞈ ve le. โทรศัพท์ te loꞈ la gaˇ kaꞈ hpehꞈ aw le. Maˇ heˆ leh Messenger, Facebook hpawˇ k'o hpu baꞈ maˇ peuˬ le, hto tawˆ la kaꞈ le te neꞈ cawˬ a ve htaꞈ pa taw, te loꞈ la hpehꞈ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui nawˬ hui awˬ yanˇ hpaw laˇ ve, Laˇ huˍ yaˇ chaw yaꞈ taw puiˉ jaˇ k'o, a mvuhˬ shu kaꞈ k'ai law ngaˬ ve hkawˇ k'oˆ leh le. Laiˉ g'aˇ law k'o le, te laˬ maˇ haˆ k'oˆ laˇ ve le, teꞈ chiˉ maˇ heˆ aw le. Te laˬ g'a ve chaw teˇ hpaˍ te laˬ le. Te loꞈ la hpehꞈ ve naˉ le. Awˬ hk'e le feu a laˇ hpehꞈ ve yoˬ le, laiˉ g'aˇ chehˇ kuiˬ awˬ te feu a laˇ awˬ lawn le. Ngaˬ chi teˇ hkui lawˬ hkawˇ laˇ gaˇ ve nawˬ hui teˇ g'aˇ law k'o le, hpehꞈ haiˉ Laˇ huˍ yaˇ hpawˇ ciˉ ca te a laˇ le. Laiˉ kaꞈ feu laˇ tehꞈ tehꞈ k'o ngaˬ ve hk'aw chaw chaw te loꞈ la maˇ jaˇ leh le, a mvuhˬ ceˬ yaˇ la ve aꞈ hkiˉ ve mehˍ le. Hk'e k'o hpeꞈ la heh Laˇ huˍ yaˇ hpawˇ law k'o le, teˇ kaꞈ tiˉ shawˍ hpoˆ a ve htaꞈ pa taw le. Facebook Hi Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui nyiˇ g'aˇ awˬ ha htawnˍ keu a ve, aˬ miˉ aˉ htaˇ keu a ve oˇ ve awˬ hawˉ lo bvuhꞈ a laˇ teˇ kaꞈ tiˉ le. Laiˉ kaꞈ laiˉ te bvuhꞈ keu laˇ k'o g'aꞈ ca maˇ g'a law, g'aꞈ ca maˇ peuˬ. A ma te le k'o chaw shuˍ laˬ ve chi awˬ hk'e nawˬ nyi a nyi le, awˬ ha g'aˇ awˬ hiˉ g'aˇ te laˬ laˇ k'o oˇ ve g'aꞈ nyi ve chi a sheh teˇ hkui hpeꞈ tawˆ e te laˇ ve, oˉ k'oˍ meuˍ laˇ, oˉ k'oˍ meuˍ laˇ ve k'o yehˬ oˇ ve a nyi jaˇ leh, hk'e k'o ca g'aꞈ nyi maˇ peuˬ law le. Hk'e k'o nawˬ hui awˬ bon te leh awˬ hk'e oˇ ve awˬ hk'aw lo te loꞈ la. Hteuˉ te teˇ kaꞈ teˇ g'aˇ leh awˬ hk'e liꞈ maˇ bvuhꞈ puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ mawˬ ve teˇ moˍ law k'o le. Hpeꞈ Hi Laˇ huˍ yaˇ chi teˇ hkui ngaˬ ไลฟ์สด tawˆ chehˇ ve chi aꞈ yoˬ le. OK, hello, teˇ g'aˇ te loꞈ la law le. Hello, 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 hello. Eˬ, kaˇ laˇ. Eˬ, hk'aˬ hk'e le naˍ. Tawˇ yaw laˇ gaˇ kaꞈ maˇ te puiˉ leh hk'a dehꞈ maˇ te puiˉ leh tawˇ yaw laˇ maˇ ve k'o yoˬ laˇ. Teˇ chiˉ maˇ heˆ awˬ le, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ kaꞈ hpehꞈ ve. Yoˬ mehˍ, yoˬ mehˍ. Ngaˬ kaꞈ te laˬ gaˇ ve leh pawˆ yoˬ hehˇ ve. Te maˇ puiˉ leh pui htu kaꞈ maˇ cawˬ leh chaw ngaˬ yaˇ miˇ aꞈ yuˬ tawˆ tcuh leh te ve yaꞈ puiˉ kaꞈ. Le, daꞈ ve yoˬ e. Hk'aˬ hk'e le naˍ. Eˬ, aˬ ma awˬ lawn cawˬ heꞈ le naˍ le k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ lawn maˇ cawˬ hk'e le naˍ uˉ te nawˬ tawˇ maˇ maˍ laˇ ve k'o, na kaꞈ na sha k'o awˬ g'aˇ g'a k'oˆ yaꞈ. Eˬ, awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ ve yoˬ le. Awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ ve yoˬ mehˍ. Yoˬ k'oˆ yaꞈ. Nawˬ hkawˇ kaꞈ tawˆ chehˇ ve yoˬ a teˇ hkui. OK, teˇ g'aˇ k'awꞈ te loꞈ la piˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Yawˇ nyi paˉ hpawnˬ naˍ le le hk'aˬ ve a na maˇ heˆ k'ai ve naˉ le. Teˇ โทรศัพท์ te loꞈ la k'o le ngaˬ ve awˬ hkawˇ teˇ peu-eˬ hu a laˇ heˆ le nawˬ hui na chehˇ ve Facebook le maˇ heˆ k'o YouTube hpawˇ ve a tcuhˉ hu a le maˇ heˆ law k'o hk'e na maˇ laˬ le. OK, teˇ g'aˇ k'awꞈ te loꞈ la law le awˬ viˉ ma na sawˉ caꞈ nuˇ le e le. Eˬ, aˬ mehˉ htaꞈ oˇ ve maˇ heˆ a sheh nawˬ oˇ ve saˍ laꞈ yawˇ k'oˆ ve hpu baꞈ, hpu baꞈ awˬ hk'e awˬ meh maˇ keu a law k'oˆ ve, aˬ mehˉ htaˇ mvuhˇ peuˬ taˇ kawꞈ na liꞈ taˇ hk'e ca keu aˉ taˇ la ve nyiˇ hpaˇ baꞈ mawˬ laˇ k'oˆ ve, nyiˇ hpaˇ baꞈ laˇ oˬ. Awˬ meh maˇ cawˬ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ yuˬ laˇ. Awˬ meh teˇ k'o maˇ k'oˆ laˇ kaꞈ yaꞈ piˇ ve saˍ laꞈ oˇ ve te gaˬ la k'o hk'e le gaˬ la maˇ gaˬ la. Nyiˇ hpaˇ taˇ loꞈ la ve awˬ meh maˇ cawˬ k'oˆ le, awˬ meh maˇ cawˬ k'oˆ leh yawˇ g'aꞈ ca chehˇ mawˬ ve chi ve a yoˬ le. K'oˍ naˍ jaˇ k'oˆ chehˇ yaꞈ puiˉ. Oˇ ve teˇ g'aꞈ ca chehˇ ve yoˬ. Teˇ ha ngaˇ chi kaꞈ nyiˇ ha kaꞈ cawˬ e laiˉ g'aˇ maˇ, awˬ meh caˇ laˇ maˇ keu maˇ k'oˆ laˇ leh. Awˬ meh awˬ haˉ suh htaˇ oˇ ve awˬ nawˬ ha k'oˆ mawˬ meuˬ ve oˇ yaˇ miˇ ehˉ hk'awꞈ nawˉ paˇ awˬ meuˬ a meuˬ ve oˇ ve paˇ yoˬ le. Oˇ yaˇ chaw aꞈ taˇ laˇ htaˇ, oˇ taˇ kaꞈ teˇ pawˆ keu laˇ-oˬ ve le. Maˇ nawˬ hk'e kaꞈ chaw maˇ jaˇ leh nawˬ. Oˇ ve mawˇ awˬ beˇ to hpawˇ ve laˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ laˇ nawˬ oˇ ve k'awꞈ k'oˆ keu laˇ ve. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ piˇ a le. Teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ nawˬ kaꞈ nawˬ yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Maˇ k'oˆ keu laˇ mawˬ leh, ngaˬ oˉ k'oˍ naˍ laˇ ve chaw yaꞈ puiˉ gaˬ leh, oˇ ve awˬ meh ca maˇ g'a k'oˆ ve. Ngaˬ yaꞈ nyi shaˍ tiꞈ teˇ g'aˇ ve kaꞈ teˇ hpaˇ teˇ lawˬ keu laˇ-oˬ mehˍ, tawˇ yaw keu laˇ meuˬ ve. Teˇ hpaˇ teˇ lawˬ ve mawˬ mawˬ e, mawˬ. Teˇ hpaˇ teˇ lawˬ ve. Yaꞈ nyi ve laˇ. E, a sheh nuˇ yawˇ teˇ ha ngaˬ huiˉ ma iˉ kaˆ vuiˬ dawꞈ k'oˆ laˇ mawˬ ve teˇ g'aˇ yoˬ e le a. Awˬ bon uiˍ jaˇ e. Mawˬ mawˬ e mawˬ ve yoˬ e. Awˬ bon uiˍ jaˇ, taˇ laˇ ve e, awˬ bon uiˍ jaˇ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ mehˍ. Laiˉ g'aˇ law k'o hk'e shuˍ laˇ leh awˬ hk'e, oˇ ve maˇ keu a law k'oˆ ve. Sleep le. Hk'e k'o teˇ hkui teˇ g'aˇ kaꞈ k'awꞈ te loꞈ la law le, shaꞈ ca hkaˇ bon. Chi teˇ hkui le shuˍ iˉ mon. Suˍ viˉ maw chi yawˇ ve awˬ shu yaˇ suˍ ca ve yawˇ. Suˍ viˉ maw yuˬ ceh nyi awˬ meh. Che, a pi na faˆ naˍ k'oˆ chehˇ mawˬ k'oˆ ve mehˆ na faˆ ceˇ. Na faˆ taˇ laˇ ve, yawˇ e na faˆ ceˇ taˇ laˇ ve awˬ shehˍ ma. Yaꞈ hk'aˇ awˬ yaˇ feu laˇ ve. Le, shehˆ ha baꞈ loꞈ laˇ-oˬ le, a pi na faˆ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Awˬ e awˬ nyi awˬ hk'aw lo awˬ e hpehꞈ ve kaꞈ le shu aꞈ taˇ piˇ gaˇ ve awˬ bon te gaˇ ve ceˇ le, awˬ e na faˆ le, a pi na faˆ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Feu laˇ ve mawˬ le, moꞈ loꞈ laˇ-oˬ le, shehˆ ha baꞈ le. Na faˆ meh ve le. อยากร่วมถวายวันแม่ ให้แม่ แม่ ให้แม่ na faˆ ceˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e le, cawˬ heˆ le na le. Chi hk'e awˬ hk'e โทรศัพท์ te loꞈ la ve aꞈ k'awꞈ law ve yoˬ le, shehˍ teˇ hkui laiˉ g'aˇ te loꞈ la ve le. Hk'e k'o maˇ cawˬ k'o, aˬ mvuhˇ tawˇ maˇ g'a yuˬ-a k'o nyi hk'aˇ maˇ suh suh k'ai la ve le. Maˇ cawˬ k'o tehˉ tehꞈ te yaˇ gaˬ la-oˬ law le. Maˇ maˇ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ le, teˇ g'aˇ chi maˇ heˆ pawˆ daꞈ k'o teˇ diˬ hpehꞈ la ve le. Taˇ laˬ ve chi hk'e 50 baꞈ 100 baꞈ hk'aˬ nyiˇ baꞈ kaꞈ hpehꞈ mehˍ le, nawˬ hui dawˇ chiˇ gaˇ chiˇ leh taˇ k'o le. Oˇ ve chi awˬ hk'e neˇ hui awˬ g'aˇ g'a nyi ve le, hk'aˬ ma taˇ laˇ kaꞈ hpehꞈ ve. Oˇ ve awˬ hk'e nawˬ taˇ gaˇ ve hk'a shuˍ taˇ piˇ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ pon taˇ piˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Taˇ peuˬ leh k'o awˬ bon te leh a ciˉ k'oˆ a laˇ le ngaˬ nyi. Aˬ mvuhˇ k'awꞈ chaw k'awꞈ g'aꞈ ceh ngaˬ yaꞈ puiˉ k'oˍ naˍ laˇ ve le. โทรศัพท์ te loꞈ la maˇ jaˇ k'oˆ ma teˇ hk'e tiˉ te leh k'o suh k'o le. Hk'aˬ hk'e te naˍ maˇ suh, ngaˬ mawˇ maˇ daꞈ ve naˍ hk'aˬ hk'e k'ai naˍ maˇ suh le. Awˬ hk'e le hk'e k'o jiˇ a yuˬ a le saꞈ caˬ hkaˇ bon a le. Awˬ hk'e le hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ nyiˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ le hpaw na laˇ chehˇ ve le, laꞈ naw peuˬ ehˉ feu laˇ chehˇ ve กดไลค์ กดแชร์ le, liꞈ teˇ hpaˍ bvuhꞈ laˇ ve, teˇ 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 bvuhꞈ laˇ chehˇ ve teˇ laꞈ sheh le le kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Hk'e te leh YouTube hpawˇ kaꞈ le, liꞈ bvuhꞈ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ le, g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laꞈ naw peuˬ ehˉ awˬ na paˇ teˇ juˆ taˆ ceˇ le, saꞈ caˬ hkaˇ bon k'oˆ leh awˬ hawˉ taˇ juˆ yaꞈ laˇ ceˇ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ le, loꞈ la leh nyi la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve kaꞈ maˇ jaˇ le, saꞈ caˬ hkaˇ bon le. Facebook hpawˇ law k'o, a laˬ hk'e 1700 g'aˇ hpaˆ hk'e loꞈ la lawˬ le yaꞈ puiˉ haˉ le. Le, hk'e te leh YouTube hpawˇ k'o, 410 g'aˇ hpaˆ le, saꞈ caˬ hkaˇ bon a. Nawˬ eˍ haˉ k'oˆ k'oˆ ma le. Hk'e te leh le g'a ga chehˇ tawˆ e laˇ ve law k'o 190 chehˇ ceˇ. Hk'e te leh le, liꞈ g'a ga bvuhꞈ leh comment laˇ ve 2700 comment lawˬ le. Hk'e te laˇ ve pa taw leh hk'e oˇ ve ca g'aꞈ nyi k'o g'aꞈ nyi maˇ peuˬ lo k'oˍ naˍ jaˇ lawˬ ve teˇ hpaˍ le. Hk'e k'o hk'e ngaˬ oˇ ve chi ngaˬ nyi aˉ tawˇ yaw daꞈ chehˇ ve teˇ bawehˇ ve yaꞈ hk'aˇ, oˇ ve aˬ miˍ aˉ htaˇ awˬ ha te keu ve Laˇ huˍ aˉ poꞈ veuꞈ leh le. Oˇ ve te keu ve awˬ hawˉ lo liꞈ bvuhꞈ keu a laˇ le. Oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ teˇ kaiˍ teˇ nyi k'ai law k'o, a sheh ngaˬ nyi ve kaꞈ laiˉ ha maˬ te a mawˬ le hk'e kaꞈ, aˬ miˍ teˇ hkui k'awꞈ g'aꞈ nyi le laiˉ ha maˬ teˇ k'o piˇ laˇ maˇ peuˬ naˉ hk'e kaꞈ, bvuhꞈ keu a laˇ le loˍ jaˇ ve chaw aˬ htoꞈ ma te lawˬ ve, nawˬ ve awˬ meh nawˬ ve ชื่อ ที่อยู่ le, เบอร์โทร. Awˬ hk'e le hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh awˬ leh meuˇ htaˇ hk'a gaˬ teˇ geh chehˇ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ. Taˍ luˬ piˇ le shawˉ pawˍ law k'o awˬ e awˬ nyi chi htaꞈ pa taw ngaˬ huiˉ ma kaꞈ le awˬ e htaꞈ taˍ uiˍ ve awˬ hk'aw lo aˉ poꞈ shiˍ faˉ le, mvuhˇ naw ma le awˬ e haꞈ pehnˇ ve leh kuiˬ maˇ cawˬ ve mvuhˇ naw ma hk'e le ve awˬ suhˉ aˉ poꞈ veuꞈ taˍ ve yoˬ le. Tcuhˉ kuiˬ naˉ jaˇ mehˍ nawˬ. Hk'e k'o shawˉ awˬ lawn k'o le, chi beuꞈ nyi haˉ naˬ โควิด htaꞈ pa taw le ngaˬ hui awˬ e htaꞈ awˬ e awˬ nyi te piˇ gaˇ kaꞈ k'oꞈ e maˇ gaˬ heˆ leh awˬ to le. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ chi awˬ sha jaˇ saꞈ caˬ hkaˇ bon โทรศัพท์ hk'aw laꞈ naw juˆ keu leh ธนาคาร hk'aw hpu baꞈ ehˉ feu piˇ hpehꞈ ve le awˬ e teˇ hpaˍ htaꞈ le, neˇ ehˉ-oˬ, chi hk'aw k'awꞈ laˇ leh nawˬ a le, ha lehˬ ha k'a awˬ e awˬ nyi maˇ g'a te laˇ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ nawˬ htaꞈ haꞈ ve nawˬ ve awˬ bon dawˇ nawˇ chehˇ ve, neˇ ehˉ-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ, chi hpu baꞈ ehˉ piˇ laˇ ve laꞈ shawˍ te laˇ ve k'oˆ leh le, awˬ e htaꞈ feu piˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ e awˬ nyi awˬ hk'aw lo naˉ le, hk'e te leh พิเศษ le, shaˍ tiꞈ teˇ maˬ piˇ gaˇ ve chi, suhˍ daꞈ ve leh awˬ moˍ awˬ moˍ te ve leh hk'e oˇ ca caˇ toˇ e ve, ca caˇ toˇ e ve hti caˇ hti dawˬ te ve taˇ k'ai sheˍ mehˍ le. Caˇ gaˇ law k'o vuiˬ laˇ leh aˉ hk'aw hk'a geh te caˇ. A ma te le k'oˆ k'o hk'e chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo โควิด a naˬ chi awˬ hk'awꞈ teˇ hk'aˇ chehˇ ve a shu teˇ g'aˇ cawˬ ve, hk'aw maˇ nawꞈ a laˇ leh naˉ, mehˆ nyiˉ mehˆ nyiˉ hk'aw kaꞈ nawꞈ a ve chi teˇ g'aˇ k'o โควิด cawˬ ve chaw yoˬ k'o, oˇ hk'e k'oˆ laˇ k'o teˇ k'o neˇ kaꞈ g'uiˇ hpaw e taˇ le. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo โควิด cawˬ kaꞈ neˇ maˇ suhˍ ve a pa taw leh hk'e, nawˬ hui awˬ baˬ k'ai leh suhˍ leh awˬ e awˬ ca caˇ e gaˇ kaꞈ ngaˬ dawˇ law k'o, aˉ hk'aw chehˇ leh, hk'a geh caˆ mehˍ mehˍ teˇ geh hti caˇ hti dawˬ te k'o aˉ hk'aw caˆ le. Oˇ awˬ baˬ ca caˇ ve aꞈ kehˉ nawˬ aˉ hk'aw caˇ loˬ maˇ heˆ leh awˬ hk'e daꞈ ve veuꞈ k'aˇ teˇ ceuˬ nyiˇ ceuˬ fuiˉ piˇ gaˇ law k'o nawˬ hk'aˇ nawˬ k'ai leh ca veuꞈ laˇ leh a yehˉ laꞈ shawnˍ te piˇ. Oˇ hk'e maˇ heˆ law k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo laiˉ kaꞈ laiˉ te k'ai ve kaꞈ a yiˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Dawˇ haˍ dawˇ hkiˆ te cawˬ ve le. Hk'e k'o k'ai law k'o hk'e hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ ve naˉ, hk'a dehꞈ faˍ le mawˬ k'aw hpa hk'a dehꞈ beh le. Nyiˇ maˬ nyiˇ toˆ te kuiˬ ce le, teˇ toˆ ce teˇ kaꞈ maˇ g'a laꞈ sheh chi naˉ miˬ yaˇ ce ve k'awꞈ haw pun tuˬ a leh suhˆ sehˉ tuˆ ce. Awˬ hk'e le hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ lehˬ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ awˬ e hpehꞈ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, cu zuhˬ ha zuhˬ chehˇ sha cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha piˇ le. A naˍ โควิด 19 kaꞈ awˬ e teˇ g'aˇ le le geh lo ponˬ k'ai piˇ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ huiˉ ma awˬ e teˇ g'aˇ le le htaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ leh awˬ yanˇ awˬ ta te leh teˇ g'aˇ le le htaꞈ le awˬ e htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le awˬ e teˇ g'aˇ le le chehˇ sha cawˬ sha piˇ k'oˆ leh bon uiˍ hkawˇ taˍ uiˍ yawˆ yaꞈ hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ le teˇ g'aˇ le le chehˇ sha cawˬ sha piˇ mehˍ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ piˇ mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ piˇ le. Awˬ bon jaˇ.